Iya. Domma tene. Iya. Paima hita 1 menit nari da. Singkat aja Pak Iren ya. Nggak apa-apa. Poin-poin penting aja nanti yang mau dikhotbahkan ya. Ya, boi Parhanger sekalian ya. Ate adong tambahan bani pandita, boi ma. Iya, iya. Lengkapi. Iya. Ngasih da. Kencang kali suara kipas itu. Kipas ija do ai, Pak Ika? Kipas ija do ai, Pak Ika? Oh, sorry Bang, udah dimatikan. Oh, langsung do Pak Ika ibotoh kam ten hanja. Iya. Ya udah. Horas inang, sintua Mama Samuel, sintua inang Fiona Situmeang. Horas. Ya, salam sehat. Halo, salam Pak sehat. Joseph. Pak Joseph. Horas, salam sehat da. Salam. Sehat kita semua. Amin. Ya. Kita berdoa untuk COVID. Iya, iya Pak Joseph, iya. Ya, bukah hita ma, domma. Jadi sonon. Nah, terima kasih ma. Ayat 1 das hubani 3 holi Pak Ika. Jadi sonon holi. Parlobei hita holi manangkasi ambilan partonggoan bani tanggal 21 Mei. Tudu bani panorang ai na mamboan ambilan bani partonggoan ai ma sekolah minggu holi Bapa Sintua Alpen na mamboan firman Tuhan bani partonggoan Jumat tene. Siap ai holi dob konsi ai, baru iondoskon hanami hubani Bapa Pendetata na manangkasi ambilan bani tanggal 23 Mei humbani Johannes 16. Sonari bukah hita, iondoskon hanami hubani inang Mama Mendo, ase mandoding hita. Sekaligus ma lobei ham holi martonggo langsung tene, Mak Mendo, mandoding pakon martonggo. Ya, Pak. Shalom, Bapa haganupan. Shalom. Shalom. Paima bukah hita parsermonanta bani panorang sore on, biar mandoding hita humbani doding Haleluya nomor 83, ayat 1, 2, pakon ayat 3. Roh ma Ham Tonduy Napansing. Roh ma Ham Tonduy Napansing, Naibatangku na botul. Roh ma Ham Tonduy Napansing, Naibatangku na botul. Uhur nami mapapansing, mambalosi Ham bujur. Sai sondangi Ham totap, uhur nami na golap. Bere Ham bai uhur nami, hapentaran hu Bamu, ase ibotoh hanami marpangabak hu Bamu, humbai hakahoan pe, Ham ma paluahkon be. Patuduhkon Ham bannami dalan hagoluhan i, sai pabayu uhur nami, sai padaoh dousa i, sai pagogoh Ham tongtong bani na madear on. Mari kita bersatu di dalam doa. Kami bersyukur, berterima kasih kepada-Mu, ya Allah. Engkau Allah sumber kuat kami, perlindungan kami, kota benteng kami, ya Tuhan. Kami bersyukur, berterima kasih, hari lepas hari Engkau selalu menyertai hidup kami. Dan pada saat sore hari ini, Tuhan, kami kembali berkumpul di dalam parsermonan kami Majelis GKPS Padang Bulan. Mari Tuhan, Engkau yang berotoritas pada parsermonan kami sore hari ini. Dalam hal kami mau mempelajari firman-Mu yang akan disampaikan dalam minggu nanti, ya Tuhan. Mari Tuhan yang memberkati kami satu persatu, agar kami masing-masing boleh memahami apa maksud Tuhan di dalam parsermonan saat ini, Tuhan. Berkati pendeta yang akan menyampaikan firman-Mu, Tuhan, dan berkati kami satu persatu yang hadir di dalam ibadah parsermonan ini. Kau juga memberkati setiap kami majelis yang boleh hadir pada hari ini, ataupun yang tidak bisa hadir karena berhalangan, ya Tuhan. Mari Tuhan yang melawat setiap kami, ya Tuhan. Biarlah kami satu persatu, Tuhan, boleh semakin dikuatkan dalam situasi pandemi COVID-19, hati kami tetap tertuju kepada-Mu, Tuhan. Engkau jauhkan kami dari ketakutan dan kekhawatiran, Tuhan. Karena sumber kuat kami hanya Engkau saja, ya Tuhan. Ini doa permohonan kami, Bapa. Mari Tuhan hadir di dalam parsermonan kami saat ini. Di dalam nama Yesus kami berdoa dan mengucap syukur. Amin. Inang Sintua Priska boru Purba, na dob mandoding pakon manonggohon parsermonanta, songon na hona ipadas hanami, parlobei hita manangkasi partonggoan humbani Bapa Sintua Alpen secara poin-poin penting ipadas, halani baru pe ipatugah nongkan hubani, halani pendetanta marambilan bani tanggal 16. Ondoskon nami ma hubani Bapa Sintua Alpen, humbani Perjanjian Lama, Yehezkiel 37 ayat 1 das hubani 11 das hubani 4. 14. Ya, bere nami ma hubani Bapa Sintua Alpen. Ya, terima kasih. Boi share screen, wakil pranger? Oke, silakan. Ya, terima kasih. Nami seksi sekolah minggu bertugas bani partonggoan bani tanggal 21 Mei 2021. Bahanni ai ma Yehezkiel 37 ayat 11 das hubani 14. Au mambasahon, nasiam bapa inang boi mandihuti ibagas uhur atap pe boi mambasa i tempatna masing-masing. Yehezkiel 37 ayat 11 das hubani 14. Dob ai nini ma hubangku, ale anak ni jolma, ia holi-holi on ginompar ni Israel do in ganup. Tonggor ma, nini sidea, domma masak holi-holi nami, seng dong be pangarapan nami, bois do hanami. Halani ai manjahai ma ho, anjaha hatahon ma bani sidea, sonon do hata ni Tuhan Jahowa. Tonggor ma, ungkaponku do tanoman nima, anjaha paluaronku do hanima humbagas tanoman nima, ale bangsangku, anjaha boanonku do hanima mulak hu tanoh Israel. Jadi tandaon nima ma au, tandaon nima ma, au do Jahowa. Anggo huungkap ma tanoman nima, anjaha hupaluar hanima humbagas tanoman nima, ale bangsangku. Anjaha nahkononku do tonduyhu hubagas diri nima, ase manggoluh hanima, anjaha bahenonku do hanima marianan bani tanoh nima. Jadi tandaon nima ma, au do Jahowa na marsahap ai, anjaha pasahatonku do ai, nini Jahowa. Ai ma dasni, Botoh hita Yeskiel, anggo ibagas Alkitabta, Perjanjian Lama, termasuk bani nabi-nabi besar, halani suratnya yang panjang. Jadi Nabi Yeskiel manggoluh di antara orang-orang buangan sebangsani an bangsa Jehuda. Jadi termasuk ia ai ma salah satu yang ikut dibuang hu Babel halani ketetapan Tuhan bani parlahou ni bangsa Israel lobei-lobei ni Tuhan. Jadi Yeskiel mendapat penglihatan tentang naha do hamulian ni Naibata ibagas pardalanan ni bangsa Israel, pakon rencanani untuk masa depan Jehuda. Ai ma suku Israel, suku na ibuang hu negeri Babel, pakon Benjamin tene. Di bahasa hita bani kitab Tawarikh, Samuel, Israel terbagi dua, ai ma Israel bagian utara pakon selatan. Baru Yeskiel ai ma salah sada nabi na padaskon seruan untuk pertobatan hubani umat Tuhan bani panorang ai na i negeri Babel. Ai ma gambaran secara ringkas tentang Yeskiel. Boi torih hita use holi daftar sumber-sumber na boi dapot hita. Jadi anggo ibagas Bibelta, Yeskiel 37 on, Lembaga Alkitab Indonesia membagi dua bagian. Na pertama ai ma ayat 1 das humbani 14, ai ma na menjadi bahan ambilanta. Judulni ibaen Holi-holi na pinagoluh ni Tonduy ni Naibata na martudu-tudu bani parpuho ni Israel. Janah ayat 15 das humbani 28, ai ma tentang dua tungkot ipadomu gabe sada, laho manggambarhon parmulak ni Juda ampa Israel gabe sada harajaon, ai ma tentang penyatuan bani kerajaan Israel. Jadi anggo langsung ma hita fokus humbani ambilanta bani Yeskiel 37. Jadi anggo ibasa hita Yeskiel 37 bindu 1, ihatahon do ijai, dob ai sogod ma bangku tangan ni Jahowa, iarahkon do ahu hu darat marhitei Tonduyni, anjaha ipasoh ma ahu i tongah-tongah ni habuangan ai gok holi-holi. Jadi Tuhan membawa Yeskiel kepada sebuah penglihatan. Halani anggo ibasa hita Yeskiel on banyak penglihatan-penglihatan yang disingkapkan Tuhan hubani, sehingga bani cara on Tuhan padaskon maksudni hubani Yeskiel untuk ipadas hubani umat Tuhan bani panorang ai. Sebuah penglihatan akan lembah-lembah yang penuh akan tulang-tulang yang sudah amat kering. Holi-holi on ia menggambarhon sonon ma kondisi ni bangsa Israel, bangsa umat ni Tuhan bani panorang ai, bahwa holi-holi on menggambarkan ketidakberdayaan, ketidak ada kehidupan. Halani holi-holi ai sebuah gambaran bahwa sebenarnya ini sudah mati karena tulang-tulang, nggak ada daging, nggak ada darah, nggak ada sumber-sumber yang membuat itu sebuah kehidupan. Jadi tulang-tulang yang amat kering, bahasa Indonesia tahun menggambarkan kehancuran, kematian. Jadi on menggambarkan kondisi umat Tuhan bani panorang ai bagas pembuangan adalah kondisi yang seolah-olah kondisi yang tidak bisa berbuat apa-apa lagi. Tidak bisa berbuat karena apa? Karena memang Allah sedang mendidik di dalam proses penghukuman bagi sidea. Dari sisi sidea, bahwa mereka merasa tidak bisa melakukan apa-apa lagi. Jadi anggo ibasa hita torus das hubani ambilanta ayat 11 on, ihatahon ai, bani ayat 11, ihatahon, dob ai nini ma hubangku, ale anak ni jolma, ia holi-holi gopar Israel ai do ganup, tonggor ma. Jadi holi-holi ai menggambarkan tentang kondisi ni ginompar ni Israel. Domma masak holi-holi nima, seng dong. Jadi menggambarkan kehilangan pengharapan. Jadi sanggah bangsa Israel ibuang hu negeri Babel, gambaran ini menjelaskan bahwa mereka benar-benar mengalami kehilangan pengharapan. Seng dong be pengharapan, bois do hanami. On menggambarkan mereka mengalami kehilangan pengharapan. Sepertinya mereka mengalami keputusasaan atas apa yang terjadi dalam hidup mereka. Dan on ma gambaran na ipatuduh ni Naibata hubani Yeskiel. Lalu lanjut hubani ayat 12, ihatahon ijon, halani ai manjahai ma ho, perintah kepada Yeskiel untuk menyampaikan pesan Tuhan. hata ni Jahowa, bahwa Jahowa sendiri yang akan memberikan pengharapan dengan memberi janji untuk kembali ke tanah leluhur. Kehilangan pengharapan, lalu Allah berinisiatif memberikan pengharapan. Hata ni Jahowa, tonggor ma, melihat ke depan, sebuah visi yang memberikan sebuah pengharapan akan masa depan. Bahkan ijon, paluaronku do hanima hu bagas tanoman nima, sebuah kebangkitan yang baru. Anjaha ijon, anjaha boanonku do hanima mulak hu tanoh Israel. Nah, aha do pengalaman ni sidea i hambuangan Babel, tentu mengalami kesulitan, pastilah memiliki kerinduan untuk kembali ke bani tanoh asal. Songon hita ma ge, anggo i parantauan hita kan sihol do uhurta tong mulak hu hutanta. Jadi mereka juga merasakan hal seperti ini. Tapi ayat on patugahkon bahwa ketika umat tidak punya pengharapan, Tuhan datang memberikan pengharapan dan memberikan janji pemulihan, bahkan janji untuk kembali membawa mereka ke tanah leluhur. Bukan halani gogoh ni sidea, tapi Allah sendiri. Jadi on gambaran bahwa ternyata Allah memperhatikan pergumulan-pergumulan umatnya, memperhatikan kesulitan-kesulitan umatnya. Kasih setia Allah tidak pernah berhenti kepada umat pilihannya. Lalu anggo ipadas hita torus bani ayat 13, bani aha na holi ilahon ni Naibata hubani sidea dengan memberikan, membangkitkan sidea, janah membawa mereka keluar hubani hambuangan Babel, mulak hu tanoh leluhur. Aha do maksud ni ai? Ayat 13 on jelas mangkatahon, Au do Jahowa, hanima bangsangku. Bahwa apa yang dilakukan Allah itu membuktikan bahwa aku adalah Tuhannya kalian dan kalian adalah bangsaku. Jadi on sebuah gambaran relasi. Halani anggo ibasa hita pe ibagas kitab Taurat Musa, bahwa memang sudah ada ikatan perjanjian bahwa aku adalah Allahmu dan kamu adalah umatku. Ternyata on terus janji kesetiaan Allah ini ternyata tidak bisa dipatahkan oleh apapun. Ai do ihatahon ijon, tandaon nima ma Au do Jahowa, anggo huungkab tanoman nima anjaha hupaluar hanima hu bagas tanoman nima ale bangsangku. Jadi on menerangkan bahwa kesetiaan Allah kepada umatnya tidak pernah berhenti sampai kapanpun. Padaskon bani ayat 13. Lalu bani ayat 14, anjaha nahkononku do tonduyhu hu bagas diri nima. Anggo ibagas bahasa Indonesia ihatahon, aku akan memberikan rohku ke dalammu. Mungkin lebih aha do bahasa Simalungun tene. Nahkononon kan lebih, mungkin maknana lebih dalam daripada memberikan. Tapi nahkononku. On pe tori hita ijon bahwa Allah sendiri yang memberikan tonduy bagas diri nima. Ase manggoluh hanima. Anjaha bahenonku do hanima marianan bani tanoh nima. Jadi tandaon nima ma Au, Au do Jahowa na marsahap, anjaha pasotonku do ai, nini Jahowa. Jadi ijon kehadiran Tonduy ni Naibata. Kehadiran Tonduy ni Naibata memberikan kebangkitan spiritual, kebangkitan rohani hubani umat Tuhan bani panorang ai. Jadi on gambaran tulang-tulang ini gambaran fisik, tetapi lebih kepada itu adalah gambaran spiritual, kehidupan spiritual, kehidupan rohani, kebangkitan spiritual. Jadi anggo ibasa hita bani bindu 37 on, adong opat hali ihatahon tentang kamu akan hidup kembali, kembali hidup. Ayat 5, 6, 10, 14. Itu menggambarkan bahwa kebangkitan spiritual itu adalah pekerjaan Allah. Lalu anggo itor hita ayat 14 on, dan itu adalah melalui pekerjaan Roh Kudus ibagas diri umat Tuhan, termasuk ibagas dirita. Lalu apa yang terjadi dari dampak itu adalah kebangkitan spiritual itu akan membawa Kebangkitan spiritual, kebangkitan rohani na ihorjahon Tonduy Na Pansing ai akan membawa umat Tuhan mengenal ise Naibata. Jadi on satu poin yang penting untuk lebih diperdalam, mungkin boi tambahi pandita yang terbatas nangkin waktu tiba-tiba, bahwa on kan berhubungan pakon pesta parroh ni Tonduy Na Pansing. Jadi kehadiran Tonduy Na Pansing ini akan membuat orang mengalami kebangunan rohani, kebangkitan spiritual. Anggo di bagas Yohanes 3, ihatahon akan mengalami lahir kembali. Secara fisik sudah lahir, tetapi kerohanian spiritual itu lahir melalui Tonduy Na Pansing di dalam pengenalan ise Naibata. Jadi, naha boi mengenal Naibata na sintong, ai ma melalui Tonduy na inahkon ni Naibata ibagas goluhta. Naha hita boi bani Perjanjian Baru, barang siapa yang percaya kepada Allah, maka Tonduy Na Pansing adong bagas goluhni. Jadi peranan Tonduy Na Pansing on, anggo ibasa hita pe ibagas Yohanes 16, tentang Tonduy Na Pansing, naha Tonduy Na Pansing mangajari, naha Tonduy Na Pansing manginsafkon, naha Tonduy Na Pansing boi mamboan hita mananda ise do Jesus Kristus sipaluah hita. Artini John, pesan ni John bahwa kehadiran Tonduy Na Pansing akan membawa kebangunan rohani. Dan on ma homa anggo ihubungkon hita bani Kisah Para Rasul, bagaimana peristiwa Pentakosta akhirnya membawa murid-murid mengalami kebangunan rohani untuk bisa menjadi saksi bani buei jolma bani panorang ai. Anggo basa hita ijai banyak sekali orang yang mengalami pembaruan rohani halani mananda ise do Jesus sipaluah. Jadi on sesuatu yang penting berhubung bani Minggu Pentakosta, bahwa kehadiran Tonduy Naibata akan membangkitkan ke spiritual mase, halani apa yang terjadi itu akan membawa kita mengenal siapa Allah. Jadi bagas perikop on dung dua hali, ayat 13 pakon ayat 14 pe ihatahon, ase tandai hanima, Au do, Au do Jahowa. Jadi on sesuatu yang luar biasa. Allah sendiri menyapa umatnya yang di dalam pergumulan, memberikan pengharapan, memberikan janji, lalu arah menahkon Tonduy Na Pansing untuk membawa kepada kehidupan spiritual, lahir baru secara rohani pada umat pada waktu itu sedang mengalami pergumulan yang berat. Tapi kehadiran Tonduy Na Pansing akan membawa kepada pengenalan Allah untuk melihat ke depan bagaimana kebangkitan-kebangkitan umat yang baru. Ai ma umat yang takut akan Tuhan, yang mananda ise Naibata, dan tentunya yang mau taat kepada Tuhan. Kira-kira ai ma na boi padas bani panorang na terbatas on, Bapak Porhanger. Mungkin boi tambahi Bapak Pandita, tep hasoman na legan. Terima kasih. Ya, terima kasih ma bani Bapak Sintua Alpen. Halani tiba-tiba bani panorang na pondok ihubungi hanami mempersiapkon. Tapi hape malas uhur, domma itangkas ipadas hubanta humbani Yehezkiel 37 ayat 11 das hubani 14. Ai pe songon ipangindo ni Bapak Sintua Alpen, halani Bapak on do marambilan bani partonggoan paima Minggu pesta sekolah Minggu parroh ni Tonduy Na Pansing. Bere hita masukanta tene hubani Bapak Sintua Alpen, termasuk humbani pendeta nami. Bere hanami panorang ise ma na parlobei. Ya, paima dong pe na lain, hanami sharing. Anggo itorih hita in, Yehezkiel 37 ayat 1 das hubani ambilanta, ayat 11 das hubani 14, lang lopas hubani ayat 1 das hubani 14. Anggo itorih hita humbani ayat 1, itorih hita ijin, nangkon ai domma ipatorang, on sada penglihatan rohani, na ipataridahkon Naibata hubani Yehezkiel mengenai kondisi na ihadapi ni bangsa Israel, na igambarhon songon holi-holi igambarhon ijai tene bani bahasa Simalungun. Halani on sada bahagian, lang pala salah secara singkat, lang pala ganjang holi, piga-piga hal boi iseringkon hanami, ai ma idah hita bani ayat 1 pakon 2, ai ma nangkon ai penglihatan, domma jelas nangkon ai penglihatan i tongah-tongah ni gabungan, habungan, gok holi-holi ni jolma do ai. Siap ai idah hita, ai ma ayat 1 pakon 2. Siap ai ayat 3, roh nini Naibata hubani Jeheskiel songon on. Ale anak ni jolma, boi do manggoluh holi-holi on? Ai ma sungkun-sungkun ni Naibata hubani anak ni jolma, ai ma Jeheskiel, na idilo Naibata gabe sada nabi i tongah-tongah ni halak bangsa Israel, khusus ni Jehuda, Israel Selatan, ibagas pembuangan sidea i Babilonia. Aha do respon ni Nabi Jeheskiel, ihatahon bani ayat 3, jadi ningku ma mambalosi, ale Tuhan Jahowa, Ham do na mamboto ai. Anggo secara hajolmaon logika, lang mungkin holi-holi boi manggoluh anggo ibagas pikiran ni jolma. Siap ai ayat 4, roh nini Naibata hubani Jeheskiel, dob ai nini ma hubangku, manjahai ma ho pasal holi-holi on. Jadi, ijon idah hita, ibagas penglihatan i lembah ai na bahat holi-holi idah hita, naha Naibata mangindo hubani Jeheskiel ase manjahai. Anggo bani bahasa Indonesia ihatahon, ai ma ihatahon, bernubuatlah mengenai tulang-tulang ini. Jadi idah hita manjahai bani bahasa Simalungun. Siap ai ayat 5 idah hita, aha na isuruh ni Naibata hubani Jeheskiel, bani ayat 5 idah hita, Jeheskiel taat hubani parentah ni Naibata. Kalau hita bani ayat 5, sonon do hata ni Jahowa bani holi-holi on, tonggor ma, Ahu mambere Tonduyhu hubennima ase manggoluh hanima. Jadi ijon kata tonduy ijon igunahon bani bahasa aha, ruah, ruah dalam pengertian ruah na boi mambere sahalak gabe manggoluh. Halani aha igambarhon hinan sidea ai ma holi-holi idah hita. Na mangihut, mulai ayat 6 das hubani 10, ijai itorih hita, naha tahapan proses holi-holi gabe manggoluh sidea. Torih hita da. Ayat 6 idah hita, ihatahon Tuhan Naibata, na parlobei, bani ayat 5 ibasahon hanami sahali nari, sonon do hata ni Jahowa bani holi-holi on, tonggor ma, Ahu mambere Tonduyhu hubennima ase manggoluh hanima. Jadi idah hita, siap ai ayat 6. Aha na terjadi, tahap na parlobei, ija si Jeheskiel taat hubani hata ni Naibata, ase ia manjahai pasal holi-holi ai, itorih hita bani ayat 6. Aha na terjadi, ija idah hita, ihatahon bani ayat 7, ihatahon, tonggor ma, masa ma sorani mardongos, gabe marsitohuon ma holi-holi sama holi-holi. On ma na parlobei idah hita tahap na parlobei. Artini ibagas penglihatan ai, idah hita naha kuasa ni Naibata na mangkorjahon ai, sedo halani horja ni jolma. Na parlobei idah hita, holi-holi ai, marsitohuan ma holi-holi ai sama holi-holi. Ai ma na parlobei. Tahap na paduahon idah hita bani ayat 8, torih hita ijai. Jadi sanggah mangkawah Ahu, tonggor ma, domma dong uratni bani sidea. Jadi na paduahon, dong urat-urat na pasadahon holi-holi na terpisah-pisah ai. Ai na paduahon. Na patoluhon bani ayat 8 torih hita, bani ayat 8, tubuh ma daging bani sidea. Nangkon ai holi-holi bertemu sada pakon na lain, dong urat-urat padomuan holi-holi ai nangkon ai, siap ai tubuh ma daging, ai ma bani ayat 8. Siap ai itorih hita, dob posi tubuh daging, anjaha marhuling lingkuling ma sidea. Artini, bani bahasa Indonesia, tumbuhlah kulit menutupi daging ai. Ai ma idah hita, tapi na menarik idah hita, bani ayat 8, ijai idah hita, tapi seng dong ope tonduy bani sidea. Jadi domma gambaran jolma sidea, halani horja ni Naibata, tapi lape dong tonduy hubani sidea. Jadi anggo itorih hita, bani Naibata na manompa jolma parlobei, humbani tanoh, domma itompa, tapi lape manggoluh, halani lape dong tonduy ihombuskon hubani jolma na iciptahon ai. On ma sada gambaran idah hita. Jadi idah hita bani tahap sada pakon das bani tahap-tahap opat ai. Domma lengkap. songon sada gambaran ni jolma, tapi lape manggoluh ia, halani aha? Lape boi seng dong ope bani tonduy, dalam bahasa Indonesia tahun belum bernapas. Jadi domma lengkap, tapi lape bernapas, halani lape dong tonduy. Siapai idah hita bani ayat 9, roh ma nini Naibata, dob ai nini ma dompak ahu, manjahai ma ho pasal tonduy ai, anjaha manjahai ma, ale anak ni jolma. Anjaha hatahon ma bani tonduy ai, sonon do hata ni Tuhan Jahowa, roh ma ale tonduyhu humbani desa na opat, manompul ho humbani halak na binunuh on, ase manggoluh sidea. Jadi ayat 10, taat Yeskiel, ayat 10, mulai manjahai ma, bani ayat 10 idah hita ijai. Anjaha manjahai ma ahu songon na pinarentahkon ni ai hubakku, songon aha ni ihatahon ni Naibata, gabe roh ma tonduy ai hubagas sidea, jadi manggoluh ma sidea. Anjaha jongjong ma bani naheini hulanan banggal tumang do ai. On ma sada gambaran idah hita. Jadi idah hita ijon proses ai haganup halani horja ni Naibata, naha tahap-tahap nahkon ai na terjadi, humbani holi-holi, dong urat-urat, dong tubuh ma daging, siapai marhuling-huling sidea, kulit menutupi ini, siapai domma dong tonduy hubani sidea, gabe manggoluh ma sidea. Nah, intini idah hita, ai ma sada gambaran na ihorjahon ni Naibata marhite Nabi Yeskiel, siapai ayat 11 on ma nahkon ai intini idah hita. Dob ai nini ma hubakku, ale anak ni jolma, ia holi-holi on, ginompar ni Israel do in ganup, tonggor ma nini sidea, domma masak holi-holi nima, seng dong be pangarapan nima, bois do hanima. On ma nahkon ai na ipatorang Bapa Sintua Alpen, artini aha? Gambaran holi-holi ai ma sada gambaran bangsa Israel na hilang pengharapan, halani sidea na sonari ibagas pembuangan. Nah, mungkin secara pangahap ni sidea, naha boi sidea, boi mulak sidea kembali hu hamba Babilonia, mulak use hu Jerusalem. Jadi, ibagas on ma situasi na ihadapi ni bangsa Israel. Siapai ayat 12 idah hita ijin, halani ai manjahai ma ho, anjaha hatahon ma hubani sidea, sonon do hata ni Tuhan Jahowa, tonggor ma, ungkapkononku do tanoh nima. Ijon idah hita humbani holi-holi hubani kuburan, idah hita tanoh nima. Jadi ijon sahali nari, sedo halani horja ni jolma. Igambarhon ijon bangsa Israel songon bani sada kuburan, idah hita ungkapkononku ma, torih hita ijinda, bani bahasa Simalungun, tanoman nima. Na igambarhon ijai nahkon ai, bahagian ayat 1 das hubani 10, songon holi-holi, siapai bani ayat 12, songon iungkapkon humbani sada kuburan. Berarti gambaran ni bangsa Israel nahkon ai na magou haporsayaon igambarhon songon halak na iungkapkon humbani tanoman. Anjaha in ai ma tindakan ni Naibata, sedo halani horja ni jolma. Siapai ayat 13, aha tujuanni? Torih hita bani ayat 13, ase itanda sidea, ahu do Jahowa. Jadi intini idah hita ayat 13, jadi tandaon nima ma ahu, ahu do Jahowa. Aha do maksud ni Naibata mangkorjahon sonai sada penglihatan na luar biasa tentang sonai ma gambaran ni bangsa Israel, ai ma pataridahkon, ahu do Jahowa na berkuasa mamboban hanima, sedo halani gogoh nima. Age pe sidea kehilangan pengharapan, tetapi ijon Naibata, aku akan bertindak, aku yang akan menunjukkan kuasaku. Jadi anggo itorih hita naha parmulak ni bangsa Israel, khusus ni Israel Selatan, hambani Babilonia, mulak hu Jerusalem, haganup ai, sedo halani horja ni sidea, tapi ahu do Jahowa. Pitah halani Naibata, sedo halani gogoh na lain. Siapai bani ayat 14 torih hita ijin, na terakhir, anjaha nahkononku do tonduy hubagas diri nima, ase manggoluh hanima. Jadi adong sada poin na sangat menarik ijin, na boi pelajari hanami, bahwa boi do halani tonduy na humbani Naibata, boi do hita manggoluh hita songon makhluk-makhluk na lain songon na manggoluh, hita pe boi manggoluh songon ai. Tapi ijon, na igoran ijon ai ma bahwa adong tonduy ni Naibata itorih hita. Ai ma nahkon ai na ipatorang ni Bapa Sintua Alpen, tonduy ni Naibata na mambahen sidea, boi mampu sidea, gabe manggoluh ibagas hapansingon, anjaha mentaati Tuhan Naibata. Anggo itorih hita bani Yehezkiel 36, ayat 25 das hubani 27, ibasa hanami bani bahasa Indonesia, Yehezkiel 36. ayat 25 das hubani 27, ibasa hanami sonon. Aku akan mencurahkan kepadamu air jernih yang akan mentahirkan kamu dari segala kenajisanmu dan dari semua berhala-berhalamu. Aku akan mentahirkan kamu. Kamu akan Kuberikan hati yang baru dan roh yang baru dalam batinmu, dan Aku akan menjauhkan dari tubuhmu hati yang keras dan Kuberikan kepadamu hati yang taat. Roh-Ku akan Kuberikan diam di dalam batinmu, dan Aku akan membuat kamu hidup menurut segala ketetapan-Ku dan tetap berpegang pada peraturan-peraturan-Ku dan melakukannya. On ma na igoran nokkan ai Tonduy ni Naibata, na ibere Tuhan Naibata roh hubani haganup halak dalam konteks Perjanjian Baru, ai ma na dob porsaya hubani Tuhan Yesus. Domma hujai idah hita bahwa menjadi sungkun-sungkun dalam hal ayat 14 on, naha nani, domma yakin hita Tonduy ni Naibata domma ilak ibagas uhurta. Ai ma gabe sungkun-sungkun. Aha horja ni Tonduy ni Naibata nokkan ai, holi bani ambilan na ipatakas ni pendeta, holi iperjelas tene bani Johannes 16. Tapi na gabe sungkun-sungkun nokkan ai, ai ma na mambahen hita boi manggoluh ibagas na pansing, taat hubani hata ni Naibata, ai ma anggo Tonduy ni Naibata dong banta, manggoluh ibagas uhurta. Jadi marhitei bani 1 Epesus 1 bani ayat 13, hubani halak na porsaya, Tonduy ni Naibata domma ilak ibagas uhur ni haganup halak na porsaya. On ma na mambahen sada perubahan na baru bani goluhta. Ai ma na idah hanami otik dalam konteks topik ni mingguta, ai ma tentang parroh ni topik ni mingguta bani tanggal 23 tentang Tonduy Pangapoh ampa hasintongan. Ai ma otik sharing, mungkin bisa menambahkan hubani Bapa Sintua Alpen. Terima kasih hubani Bapa Sintua Alpen yang sudah mempersiapkan. Ya, bere hanami panorang. Saya dikit. Ya, silakan Pak Joseph. Ya. Shalom, hubanta ganup. Terima kasih atas kesempatan kita bisa sharing tentang persiapan ambilan. Kalau yang saya lihat dari Yehezkiel 37 ini, ayat 11 sampai 14 itu ada tiga perkara yang mungkin perlu dipertegas dan diperdalam. Yang pertama adalah bahwa mereka itu, bangsa Israel itu sudah mengakui, ada pengakuan dari mereka bahwa mereka itu lemah dan sampai tidak berdaya lagi. Itu digambarkan dalam bentuk tulang-tulang mereka sudah hampir remuk. Itu yang poin pertama. Yang kedua, Tuhan memberikan janji kepada mereka bahwa kamu akan Saya bangkitkan dari kubur. Jadi janji Tuhan. Jadi bagi setiap orang yang mengaku bahwa dia lemah, bahwa dia tidak berdaya, Tuhan punya janji bahwa dia akan dibangkitkan. Jadi bangsa Israel itu akan dibangkitkan. Yang ketiga adalah setelah dia dibangkitkan, Dia akan berikan Roh Kudus untuk tinggal di hati setiap orang yang mengaku tadi, yang merasa lemah itu. Nah, jadi setelah Roh Kudus Dia tinggalkan, diberikan kepada kita, nah, hiduplah kalian seturut dengan firman Tuhan. Jadi ada tiga perkara di sini. Pertama adalah adanya pengakuan bahwa kami sudah lemah. Dicontohkan sebagai bagaimanalah seorang manusia yang tidak punya tulang-tulang lagi, yang sudah remuk. Sampai sejauh itulah pengakuan mereka. Kami tidak berdaya lagi. Setelah itu Tuhan menjanjikan, oke, ya, Saya akan bangkitkan kamu dari tempat kematian, dari kubur. Jadi proses itu sebenarnya mereka bukan lemah lagi, bahkan sudah mati, sudah dikuburkan. Setelah itu Tuhan memberikan janji lagi kepada dia, setelah kalian bangkit, Kukasihlah Roh Kudus. Itulah yang sekarang ini yang tinggal juga di hati kita. Roh Kudus tinggal di hati kita sekarang, lakukanlah firman Tuhan seturut dengan kehendak-Nya. Jadi ada tiga poin perkara di situ, dari ayat 11 sampai ayat 14. Itu sharing dari saya, masukan dari saya. Terima kasih ma. Shalom. Shalom, Bapak Joseph. Ya, hubani hasoman na lain, dong pe panorangta. Bapak, lain, ya. Bapak Joy, silakan. Lain Bapak Joy. Ya, terima kasih. Ya, au ma otik menambahkon, memberi saran bani parambilan. Nah, ai ma masalah na menurut au da, menurut au na gati salah. Nah, salah persepsi do ra ai mungkin sebagian. Halani mungkin hurang ibahas hata ni Tuhan. Nah, pertama, kapankah seseorang itu menerima Roh Kudus? Nah, jadi seng adong tertulis bani Alkitab sanggah tardidi dakdanak menerima Roh Kudus, seng adong tertulis ai bani Alkitab. Seng adong tertulis huma sanggah mengaku lemah, Roh Kudus diberikan, tidak ada. Nah, ise pake-pake namin hita. Tapi na adong ai ma Epesus 1 ayat 13. Ibasahon ijon hubanta. Di dalam Dia kamu juga, karena kamu telah mendengar firman kebenaran, yaitu Injil keselamatanmu, di dalam Dia kamu juga, ketika kamu percaya, dimeteraikan dengan Roh Kudus yang dijanjikan-Nya itu. Jadi ketika kamu percaya, apa arti percaya? Jadi kadang kalau sukun porsaya do ho, porsaya. Tapi arti percaya dijelaskan dalam Yohanes 1 ayat 12. Tetapi barang piga na manjalosi, hujai do ibere kuasa, ase menjadi anak ni Naibata sidea. Nah, na manjalo Jesus do artini porsaya. Ijadihon anak. Ai ma ise bani Galatia 4 ayat 6 jelas. Kepada anak saja diberikan Roh-Nya. Di bahasa hita Galatia 4 ayat 6. Hanya kepada anak Allah. Dalam arti percaya menerima Yesus. Menurut Yohanes 1 ayat 12. Ke sana diberikan Roh-Nya. Nah. Kadang dong ipake halak istilah sogop. Tonduy sogop kan. Padahal Alkitab seng adong mangkatahon sogop. Na adong dimeteraikan. Yohanes 14 ayat 17, Roma 8 ayat 11, 1 Korintus 3 ayat 16 mengatakan diam, tinggal di dalam kamu. Istilah tondok pe au sendiri lang setuju. Alani tondok tidak selamanya. Dong hasoman tondok setahun, 2 bulan, 3 bulan, doku saya pindah rumah. Alkitab mengatakan ilak. Alkitab mengatakan diam. Alkitab mengatakan tinggal. Bagi orang yang percaya, yang sudah menerima Yesus, dimeteraikan Roh Kudus selamanya. Efesus 1 14 di situ jelas jaminan sampai diterima kelengkapan semuanya sampai ke surga. Jadi Roh Kudus lang keluar masuk. Ai ma ise bani hita, au secara pribadi na dob yakin diri, domma ilak Tonduy Napansing ai bani diri-diri, lang be sodap pangahap mantodingkon mangindo Tonduy Napansing, kan dong do. Tonduy Napansing, bere Ham bannami on. Au jam do hutodingkon ai. Sebenarnya hita anggo yakin hita bani hata ni Tuhan, sebenarnya anggo domma hita porsaya manjalo Jesus, lahir baru, tubuh paduahalihon ma goranni ai, halani domma ibere ilak Tonduy Napansing ai. Lang be sosok be idodingkon hita hata, teks doding ai. Nah, itu bukan berarti sombong, itu bukan tinggi hati, tapi firman Tuhan yang mengatakan. Nah, jadi huahapkon maningon semakin jelas do ibaen hita, ase ulang ge salah ge pengertian ni jemaat in bahat. Kapan sebenarnya menerima, apa sebenarnya persyaratan seseorang menerima Roh Kudus? Apakah Roh Kudus keluar masuk? Tidak. Ai do ise na manjalo Jesus, na memiliki Yesus, bukan insya Allah keselamatan itu tetap kokoh selamanya. Ada pertumbuhan rohani. Na dob ipadas parambilan nongkan ai, anggo na dob marianan ma Tonduy ai, baru ma boi bertumbuh rohani. Anggo seng tubuh, anggo seng tubuh ia paduahalihon, tidak ada pertumbuhan rohani. Apa yang mau dibesarkan kalau tidak, kalau tumbuh saja tidak? Songon suan-suanan kan? Maningon tubuh do lobei baru ma ipupuk, irawat, marbanggal ma ia, marbuah ma, berbuah ramos. Ya, jadi peranan Roh Kudus sudah jelas. Itu akan membawa seseorang itu kepada seluruh kebenaran. Roh Kudus akan menyaksikan Yesus. Roh Kudus akan menghibur, menginsafkan manusia akan dosa, dan seterusnya. Itu jelas. Jadi yang penting, huahapkon saran sama parambilan. Mari kita ajak jemaat itu untuk memahami benar-benar bagaimanakah seseorang itu menerima Roh Kudus. Baru deteksi, ada nggak memang perubahan dalam dirinya oleh kuasa Roh Kudus itu. Karena hanya Roh Kudus yang bisa mengubah seseorang, karena Dia yang bisa menghidupkan. Kalau tidak, itu mungkin perubahan-perubahan sementara saja itu, perubahan-perubahan di luar, tapi di dalam tidak sungguh-sungguh berubah. Ai ma huahapkon usul hutambahkon, diperjelas bagaimana seseorang menerima Roh Kudus, bahwa Roh Kudus itu adalah dimeteraikan, i-lock, tidak keluar masuk, bahwa kalau Roh Kudus itu adalah jaminan bagi seseorang untuk jaminan keselamatannya, banyak ayat-ayatnya yang sangat mendukung untuk seperti itu, supaya jangan ada keraguan seolah-olah Roh Kudus seperti burung, kadang hinggap, kadang terbang. Halani ongga do bani sada pe ahu dingat, anggo sanggah manggila ahu masam sahapku, berarti sanggah kaluar ma Tonduy Napansing ai. Tapi anggo sanggah ma ibagas Tonduy Napansing ai, jenges-jenges ma parsahapku, pokokna legan-legan. Nah, itu adalah karena kurang belajar firman Tuhan. Halani bani hata ni Tuhan jelas do, itahon sonaha, kapan, siapa yang menerima Roh Kudus, apa jaminan dari Roh Kudus, apa gerakan dari Roh Kudus di dalam hidupnya, apa yang membuat orang mencintai firman Tuhan dan sebagainya. Semua itu adalah gerakan daripada Roh Kudus itu. Ai ma huahapkon na boi tambahan, Bapak, terima kasih. Terima kasih ma hubani Bapak Sintua Darman. Nah, ise use? Lanjut, Bang. Iya, hubani Bapak Ika, wakil porhanger hita tene, bahen ham Bapak Ika. Ya. Jadi idah hita, anggo idah hita Yehezkiel on ayat 11 ya. Dosa membuat tulang kering, tidak berpengharapan, dan masa depan tidak ada. Buis do hanami katanya. Jadi memang anggo idah hita latar belakang ni halak Israel mase hu habuangan itu adalah karena dosa mereka tidak mentaati, lang marhabiaran bani Naibata. Jadi dosa on bisa membuat tidak berpengharapan dan tidak ada masa depan. Seolah-olah ya habislah kan gitu kan. Kalau lang dong pengharapan, lang dong masa depan, ya buis ma. Kan kira-kira sonai. Ayat 12 mangkatahon bahasa sitaronon na idompakkon hita, sipata iahap hita do akhir ni goluhta. Ya, domma huhatahon nokkan ai kan. Songon kuburan na maniahap. Ya, jadi anggo golap, lang adong masa depanta be, pengharapanta, kan dos ma i pakon songon kuburan. Jadi iahap hanami, ya, kata kuburan bani ayat 12 on, ya, itu adalah ketika kita menghadapi pargoluhonta, domma golap iahap hita. Ya, itu bisa kita analogikan ke sana, ya. Songon kuburan na maniahap. Ya. Jadi anggo itarik hita hubani kondisita sonari, kondisi pandemi, ra do homa boi anggap hita on sebagai kuburan hubanta. Ya kan? Lang pitah halani terpapar langsung, ya. Mungkin anggo ibagas na boritan hita terpapar langsung, ya bisa sekali-sekali, mungkin bisa kita anggap seperti kuburan lah, ya. On ma ra mamboan ahu hu kuburan. Nah, kan bisa sekali bisa seperti itu. Tapi nuhur nami, lang pitah halani efek penyakit on, age pe lang hita terpapar, kemungkinan kita bergumul, ya, bergumul untuk pekerjaan, ekonomi kita, manorei horja, anggo ikawahkon hita misalnya niombahta na lagi kuliah sonari, atap pe na laho tamat sonari, atap pe udah wisuda. Bagaimana torik ni sidea manorei horja? Ya ra sipata on ma ra parbois nami. Ya kan? Sipata ra do sonai iahapkon hita kan. Halani majangin tumang iahapkon hita bani panorang on. Tapi hita haganupan, firman Tuhan selalu ada kabar baiknya. Kabar baik adalah ayat 13 dan 14. Dan ini yang harus kita sampaikan kepada jemaat. Kabar baik na humbani Naibata. Inisiatornya adalah Naibata. Sihol paluahkon hita, ya. Naibata sihol memiliki inisiatif, ya. Dengan cara apa? Nahkononku menaruh, bagi terjemahan na legan bahasa Indonesia ya tahun menaruh, bukan memberikan, ya. Menaruh Tonduyni. Sehingga apapun dia, bahkan tulang yang kering sekalipun bisa hidup kembali. Halani aha? Na mambahen manggoluh ai kan tonduy, bukan daging, ya. Yang mambahen manggoluh itu adalah tonduy. Sehingga orang Israel pada saat itu kembali hidup dan kembali tinggal di tanahnya. Ya. Artinya aha on, tinggal di tanahnya, di tanahmu, tinggal mulak ke rumahmu, ya tinggal. Itu artinya adalah hidup sebagaimana seharusnya kan. Hidup nyaman dan memiliki kembali pengharapan. Jadi age pe sonaha situasita sonari ibagas haganupan pergumulan, apakah karena paruntolonta sonari, paruntolon sedunia on, tetapi ketika kita bersama dengan Tonduy itu, maka kita diposisikan kembali kepada hidup yang sebenarnya. Kembali dipulangkan ke tanah kita, ya. Yaitu apa? Hidup dalam konteks dan natur daripada Allah. Bani konteks Perjanjian Baru, on domma isobut Sintua Bapak Joy nangkon ai. Naibata manahkon Tonduy-Ni antigan nini kan, ada kan. Jadi bani konteks Perjanjian Baru, bani sonari on, masa sonari, Naibata manahkon Tonduy-Ni ai ma bani panorang hita porsaya bahwa Yesus ai ma Tuhan. Janah porsaya bahwa Tuhan ai domma matei mangkopkop dosanta. Anjaha manggoluh use bani ari patoluhon, janah naik hu surga, songon na iperingati hita bani sadari on. Jelas do ai, boi holi basa hita Roma 10 ayat 9 dan sampai 10 tene. Porsaya ijon ai ma mengaku dengan mulut, nini bani ayat 9 ai. Roma 10 ayat 9 ai. Jadi manundong do pengakuan secara pribadi hubani Naibata. Mengakui bahwa kita berdosa, mengakui kelemahan-kelemahan kita, ketidakberdayaan kita menghadapi COVID-19 on, ya kan? Lang boi prediksi hita sonaha masa depan ni niombahta sonari. Itu harus kita akui kepada Tuhan. Janah mangindo ase Tuhan ma gabe juru selamatta. Ya, kita sampaikan bahwa hanya Tuhanlah yang bisa menyelamatkan kita. Jadi on harus dilakukan, dialami setiap orang yang mau menerima Roh Kudus. Ya, songon Roma 10 ayat 9 das hubani 10 ai. Domma itambahkon Bapak Joy nongkan humbani Johannes. Barang piga na manjalosi, hujai do ibere haluahon ai. Jadi Bapak Inang hita haganupan, ni uhur nami, ini adalah kabar baik yang mesti kita renungkan apabila kita belum percaya sungguh-sungguh bahwa kita sudah di dalam menerima Roh Kudus, maka kita bisa minta kepada Tuhan. Ya, kita bisa minta kepada Allah. Halani Naibata do sebenarnya na inisiatif kan, Dia yang menawarkan. Sihol paluahon-Ku do sidea nini. Nahkonon-Ku do. Jadi anggo dong responta manjalo, mangindo, ya tentu dengan sukacita Allah akan memberinya kepada kita. Jadi selanjutnya Tonduy Napansing ai akan memberi penghiburan hubanta bani haganupan sidompakkononta, memberi pandangan baru, paradigma baru mengenai goluh on, ya kan? Memberi paradigma baru tentang COVID, memberi paradigma baru tentang horja ni niombahta, tentu juga akan menuntun pakon mamasu-masu hita. Ai ma ni uhur nami sebagai tambahan hubani siparambilan, terima kasih. Terima kasih ma hubani Bapak Iga. Dong pe, paima hubani pendetata, mungkin ise humbanta use. Iya, anggo lang dong, iondoskon hanami ma bani Bapak Pendeta untuk hambani Yehezkiel 37 ayat 11 das hubani 14 on nangkon ai, Bapak Pendeta. Ya. Ya, terima kasih ma bani tulang poranger. Tangkas, tulang. Boi do bagi hanami, ya, tangkas do, Pendeta. Na perlu be ai ma, aha do teologia kitab ni Yehezkiel. Jadi adong tolu teologia kitab Ezekiel, ai ma sihol patorangkon pasal hapansingon. na paduahon pasal habanggalon ni Naibata, pakon na patoluhon ai ma pasal pauba uhur atap pe pertobatan dalam bahasa Indonesia. Jadi hatolusi on sasintongni boi idah hita bani teks ni ambilanta on. Mase bangsa ai gabe songon tulang-tulang, halani sidea lang manggoluh be ibagas hapansingon ni Naibata. Sidea selaku bangsa na pinilih ni Naibata lang manggoluh be ibagas hapansingon ni Naibata. Na paduahon, halani ai tarbuang ma sidea. Ai ma na igambarhon bani ayat 1 das hubani 10, sonaha ma kondisi ni sidea na tarbuang ai. Marhite sada gambaran atap sebuah penglihatan. Na ija penglihatan ai na sinobut bani ayat 1 das hubani ayat 10 ai, boi idah hita penafsiranni bani ayat 11 das hubani ayat 14. Aha na sinobut bani ayat 1 das hubani 10 ai, itu bisa kita mengerti pada teks ni ambilanta on, ayat 11 das hubani ayat 14 ai. Maka secara umum boi do idah hita teks ni ambilanta on antara sebuah keputusasaan, sebuah ketidakberdayaan ni bangsa ai, na ija pitah Naibata do na boi mambahen sidea berdaya. Artini inisiatif hagogohon mambahen tulang-tulang ai boi manggoluh use, pitah terletak bani kuasa ni Naibata. Jadi anggo ibasa hita bani ayat 3, bindu 37 ayat 3 ai nini sonon bani ujung ni tene. Jadi nini ma dompak ahu, ale anak ni jolma, boi ope manggoluh holi-holi on? Jadi ningku ma mambalosi, ale Tuhan Jahowa, Ham do na mambotoh ai. Jadi boi manggoluh holi-holi ai itu tergantung kepada Allah. Lang tergantung hubani sidea. Lang tergantung hubani jolma. Haluahon ni sidea hun habuangan itu tergantung kepada Allah. Ase hataridahan ni ketergantungan ai, isuruh do Nabi Yehezkiel tene. Nini bani ayat 7 das hubani ayat 8 ai, jadi manjahai ma ahu songon na pinarentahkonni ai bangku. Anjaha sanggah na manjahai ahu tonggor ma, masa ma sora na mardongos, gabe marsitouon ma holi-holi sama holi-holi. Jadi sanggah mangkawah ahu tonggor ma, domma dong urat-urat bani sidea pakon sambatni, pakon sambatni. Jadi parentah ni Naibata ai do, kuasa ni Naibata ai do, na mambahen terjadi proses pemulihan. Humbani otot-otot, gabe daging, gabe kulit menutupi tulang. Tapi lape adong hosah. Maka bani parentah na paduahon, bani ayat 9 iparentahkon use ia. Dob ai nini ma dompak ahu, manjahai ma ho pasal tonduy ai. Manjahai ma ale anak ni jolma. Dob konsi ai ibere use tonduy ai tene, hosah ai ase manggoluh sidea. Tontu hita ganupan, boi do secara fisik hita lengkap. Domma adong daging, domma adong tulang, domma adong urat, domma adong kulit. Tetapi kita masih mati. Maka roh penghidup itu, tonduy ai do nini bani teks ni ambilanta on, yang membuat sidea use manggoluh. Artini hita ganupan, tonduy ai, ai ma kan kuasa ni Naibata. Itu adalah gambaran kehadiran Allah. Jadi kehadiran Allah ai do na mambahen sidea manggoluh. Kehadiran ni Naibata ai do na mambahen sidea manggoluh. Jadi anggo ihubungkon hita hubani parroh ni Tonduy Napansing. Dob konsi naik Jesus hu surga, tading do susian, tading do halak na porsaya. Tontu anggo itadingkon do hita, usih ma hita songon tulang-tulang nangkin ai. Kalau kita ditinggalkan begitu saja, maka kita persis seperti tulang-tulang itu. Ya, mungkin kita punya otot, kita punya kulit dan lain sebagainya. Tetapi kita tidak akan hidup. Halani ai ibere ta Tonduy Napansing ai. Parakletos ai nini bani bahasa Yunani. Penghibur bani bahasa Indonesia. Anggo i bahasa hita, Johannes bindu 16 tene. Ijai isobut, aha do horja ni Tonduy ai, aha do horja ni penghibur ai nini. Anggo i bahasa hita Johannes bindu 16 ai, ipatorang do ijai, aha do horja ni Tonduy ai. Nini bani ayat 8. Ia akan menginsafkan dunia akan dosa, kebenaran dan penghakiman. Akan dosa, karena mereka tetap tidak percaya kepada-Ku. Akan kebenaran, karena Aku pergi kepada Bapa dan kamu tidak melihat Aku lagi. Akan penghakiman, karena penguasaan dunia telah dihukum. Selanjutnya, tetapi apabila Ia datang, yaitu Roh kebenaran, Ia akan memimpin kamu ke dalam seluruh kebenaran, sebab Ia tidak akan berkata-kata dari diri-Nya sendiri, tetapi segala sesuatu yang didengar-Nya, itulah yang akan dikatakan. Jadi bani teks ni Johannes 16 ai nini bahwa Tonduy Napansing ai, Roh penghibur itu memberikan kita menjadi insaf, menginsafkan dunia. akan dosa. Tontu hita ganupan songon diskusi na mungkin domma masuk hubani inti pasal parroh ni Tonduy Napansing. Apakah Roh itu berdiam, dimasukkan, dimateraikan? Janah antigan do Tonduy ai sogop? Ianggo manurut tahun gerejawi, idah hita, dob konsi naik Jesus hu surga, isuruhni do susian pakon Maria, pakon Magdalena, pakon na legan, ase soh i Jerusalem bani sada ianan. Ijai sidea isuruh martonggo, janah martonggo ibagas na sauhur. Dob konsi ai do baru roh Tonduy Napansing. Ai ma anggo manurut tahun gerejawi tene, menurut Alkitab. Jadi kapankah Roh Kudus itu hadir? Menurut teks ai, sanggah i Jerusalem sidea, sanggah martonggo sidea, janah tonggoni sauhur tene. Tapi menurut konfesita, konfesi GKPS, disebutkan tentang baptisan kudus. Baptisan kudus adalah anugerah yang diberikan Tuhan bagi seluruh umat manusia yang mau menerima dan percaya kepada Yesus Kristus. Setiap orang yang dibaptis adalah milik Allah dan masuk ke dalam persekutuan dengan Allah. Baptisan kudus merupakan anugerah pengampunan dosa, pembebasan dari maut, serta keselamatan bagi orang yang percaya. Dengan pemahaman ini, maka anak-anak harus dibaptis sedini mungkin, karena mereka juga berhak masuk ke dalam kerajaan Allah untuk menerima anugerah berkat dan keselamatan dari Kristus. Tontu hita ganupan, menurut konfesion, bahwa ketika dibaptis juga, Roh Kudus itu sudah diberikan kepada orang yang percaya, kepada anak-anak yang dibaptis. Janah sonaha do Tonduy Napansing ai? Ipamasuk do, iya. Pakon na legan, pakon na legan. Anggo idah hita nangkin ambilanta bani Lukas Lukas 24 nangkin, Lukas 24 ayat 44 das hubani 53 nangkin, nini sonon. Bani ayat 49 ihatahon sonon. Anjaha suruhonku do bennima na pinarbaga-baga ni Bapa in. Tapi soh ma lobei hanima i huta on, paima isorungkon bannima hagogohon na hun datas. Anggo bani teks on ihatahon, Tonduy Napansing ai, hagogohon na hun datas ai isorungkon. Anggo bani bahasa Indonesia, Anggo bani bahasa Indonesia isobut ayat 49 ai, "Dan Aku akan mengirim kepadamu apa yang dijanjikan Bapa-Ku. Tetapi kamu harus tinggal di dalam kota ini sampai kamu diperlengkapi dengan kekuasaan dari tempat tinggi. Jadi anggo bani bahasa Indonesia, diperlengkapi do hatani. Jadi Tonduy Napansing ai memperlengkapi orang yang percaya ase sonaha, ase mahua. Halani dobkonsi parroh ni Tonduy Napansing adong parenta use. Laho ma hanima, podai hanima masalah bangsa, ase gabe susianku sidea. Tonduy Napansing ai memperlengkapi kita untuk mengabarkan Injil. Ase sonaha? Supaya semua bangsa menjadi muridnya, menjadi percaya. Jadi hita ganupan bahat do bahasa kata yang dipakai tentang Tonduy Napansing ai tene. Adong diperlengkapi, adong inahkon, adong ibere pakon na legan. Tapi intini, atap aha pe hata na ipake, mungkin itu banyak perlu panjang percakapan tentang teknis ni tene Tonduy Napansing ai. Aha pe intini, Tonduy Napansing ai adalah songon tonduy na ibere Naibata hubani bangsa ai na domma mago pangarapanni. Mago pangarapanni, tidak berdaya lagi, hape sidea maningon bangkit menghadapi bangsa Babilonia dan juga bangkit untuk kembali membangun kota Yerusalem. Tontu Tonduy Napansing ai banta sonari, ai ma sebagai kekuatan, makani ihatahon dia tonduy na mangapohi, penghibur, ya, pendamping, pemberi kekuatan, ase kita juga mampu bangkit, mampu untuk menghadapi atap aha pe na masa i tonga-tonga dunia on, dalam rangka parentah ai, imamat am orang percaya itu, menyebarkan, mangambilankon Ambilan Namadear hu sab tanoh on. Halani isadari do bahasa kita, songon teks ni ambilan homa, kita bukan berasal dari dunia ini. Iagigihon dunia on do hita. Karena itu kita harus diperlengkapi, harus dikuatkan, harus dihibur, harus didampingi, maningon iondingi, na laho mangkorjahon imamat am orang yang percaya itu i tonga-tonga ni pargoluhonta. Jadi hita ganupan, domu hujai, maka kita melihat peristiwa ni teks ni ambilanta on, Yesekiel 37 ayat 11 sampai ayat 14 ini, bahwa Tuhan itu adalah Tuhan yang setia pada janjinya. Halani baga-baga ni Naibata, sidea ai ma bangsani. Baga-baga ni Naibata, bahasa lambin marbanggal do sidea. Maka dalam peristiwa habuangan ai, Tuhan harus kita lihat sebagai Tuhan yang setia pada janjinya. Dalam konteks parroh ni Tonduy Napansing, kita harus melihat Yesus itu adalah Yesus yang setia dengan janjinya, yang memberikan Tonduy Napansing ai banta. Na memperlengkapi hita marhite Tonduy Napansing ai. Mase sonai? Itu juga membuktikan bahwa Allah itu sungguh-sungguh mengasihi dan mencintai kita manusia. Dua hal on do sasintongni na sihol sobuton, age marhite gambaran tulang-tulang ai adong ibere tonduy, itu semua ingin menyaksikan bahwa Tuhan itu setia pada janjinya dan Tuhan itu sungguh mengasihi dan mencintai kita manusia, kita halak na porsaya. Age Tonduy Napansing ai sebagai bukti kesetiaan Allah pada janjinya. dan sebagai bukti bahasa Allah mengasihi dan mencintai manusia, maka Dia memberikan, Dia memperlengkapi kita sehingga kita mampu bangkit dan berjalan menyampaikan, mengabarkan berita kesukaan Injil ai. Sonai ma tulang poranger hatorangan singkat na boi ibere hanami. Ya. Ondos use hubani tulang poranger. Ya, terima kasih ma. Jadi sampai ijon ma lobei tene, Pak Joy. Otik nari, poranger, tolong otik nari. Otik nari sa. Boi. Silakan, silakan ya. Ya, jadi tersingat nongkan ai soal hubani pandita nami. Memang umumnya anggo berdiskusi pakon pendeta-pendeta GKPS, masuk hubani konfesi. Dengan catatan memang konfesi ai pe memang seng ongga dope dong i tangan ni majelis sampai sonari. Cuma adong nongkan ai bani keterangan ni pandita kontradiksi. Pertama ihatahon, dan itu Alkitabiah, Roh Kudus diterima orang yang percaya. Nah, yang tidak bisa saya terima, bagaimana seorang bayi bisa percaya? Nah, jadi ai do latar belakang homa, bahwa memang yang percaya dan dibaptis diselamatkan, yang tidak percaya dihukum. Jadi pemahaman selama on, dibaptis bayi itu, yaitu menyerahkan kepada Tuhan, ya kan, iman orang tuanya. Nah, mesti sangat terdiri ai kan memang hita orang tua disungkun. Haporsayaon ni orang tua ai do isungkun. Nah, jadi anggo tongon-tongon do porsaya orang tua ai, iserahkon ma dakdanak ai hubani Tuhan. Nah, tapi tidak ada jelas bani Efesus 1 ayat 13, ketika percaya dimeteraikan dengan Roh Kudus. Percaya artinya menerima Yesus, Yohanes 1 ayat 12, dan jelas yang menerima Yesus, yang percaya itu yang diangkat jadi anak. Di Galatia 4 ayat 6 jelas, kepada anaklah dimeteraikan Roh Kudus. Nah, jadi ai do ase sampai sekarang saya tetap prinsipnya, ya kan, karena konfesi memang bisanya konfesi keliru. Dulu aja karena ada Martin Luther maka diprotes keyakinan Romawi kan. Nah, bisa saja. Nah, ini saya bilang bisa saja. Nah, jadi ini memang harus dituntaskan. Menurut saya ini harus dituntaskan. Karena halani aha? Halani anggapan bahwa semua yang sudah dibaptis itu ada anggapan, ya, semua yang sudah dibaptis sudah menerima Roh Kudus. Sehingga, ya, kalau gitu untuk apa lagi penginjilan ke dalam? Karena penginjilan adalah bagi orang yang belum terima Yesus, karena menerima Roh Kudus artinya terima Yesus. Nah, jadi ada kontradiksi di sini, walaupun tidak bisa diselesaikan hari ini, tapi menurut saya ini harus tuntaskan di GKPS. Kalau tidak, sulit nanti apa, majunya dalam hal rohani ini. Ai ma lobei, terima kasih. Saya dikit, Pak Poranger. Jadi saya tambah sedikit aja poinnya. Bisa ya? Silakan, silakan. Nah, dikit aja. Kita bicara bahwa kapan Roh Kudus itu? Jawabnya bagi saya satu. Ingatlah pengakuan iman rasuli. Aku percaya kepada Allah Bapa. Bla bla bla, Roh Kudus, Yesus Kristus dan Roh Kudus. Setiap saat kita pergi ke gereja, kita lakukan itu. Itulah pengakuan kita. Jadi automatically sebenarnya begitu dia ucapkan pengakuan iman rasuli, tinggal bagaimana dia mengelola untuk melakukan firman Tuhan. Jadi bagi saya sih, kalau sudah diucapkan pengakuan iman rasuli, udah jelas. Itu, terima kasih. Ya, lanjut. Baik. Mungkin sesi tersendiri lah ini. Ya, lang pale perpanjang nanti. Ya. Sonon ma gonai ai. Ya, mungkin pemahaman hasomanta na lain pasti berbeda tentang doktrin Roh Kudus tene. Konvensita halani hita GKPS, ai ma konvensi na dong i GKPS. Nah, tapi nangkon ai saran ni lai Bapak Joy itu perlu juga untuk kembali didiskusikan. Iya, jadi anggo pengetahuan haganup do hita pintar-pintar. Tapi maksudku, bagaimana kita mempraktekkan anggo domma Tonduy Na Pansing domma ilak ibagas uhurta. Jadi on gabe sada sharing ma on tene pendeta nami, lang pala ibaganjang hita. Artini secara pambotoh haganup do hita mambotoh, tapi naha do hita mangkagoluhkon mandalankon ai, pataridahkon bahwa hita na dob ilak Tonduy Napansing bani goluhta. Ai ma huahapkon lang pala ipaganjang hita, anggo ipaganjang boi do ganjang, ia holi lupa hita manangkasi bahagian na paduahon. Salinari terima kasih ma hubani Bapa Sintua Alpen. Sonari toruskon hita hubani ambilan na tanggal 23 Mei, ai ma Johannes 16 ayat 4b sampai 15. Iondoskon hanami hubani pendeta nami. Jadi haganupan, teks ni ambilanta bani Minggu 23 Mei 2021, parroh ni Tonduy Napansing, Evangelium Johannes 16 ayat 4b das hubani ayat 15. Sonon ma ihatahon. Seng humbani mungkahni hupatugah in bannima, halani rap ope Ahu pakon hanima. Tapi na laho ma Ahu nuan marayak na marsuruh Ahu. Anjaha seng dong age ise humbennima, lambin pusok tene uhurnima, halani huhatahon in bannima. Tapi na sintong do na huhatahon on bannima, ulihnima do in anggo laho Ahu. Ai ambit seng laho Ahu, seng anjai roh Sipangapiti in bannima. Tapi anggo laho Ahu, suruhonku do Ia bannima. Anggo roh Ia, ajaranni do dunia on pasal dosa, pasal hapintoron, ampa pasal uhum. Anggo pasal dosa, ai ma na so porsaya sidea Bangku. Anggo pasal hapintoron, ai ma na laho Ahu marayak Bapa, gabe seng idahonnima be Ahu. Anggo pasal uhum, ai ma na dob hona uhum raja ni dunia on. Buei ope namin sihatahononku bannima, tapi seng tarboan hanima ope ai sonari. Tapi rohkonsi Tonduy hasintongan in, arahkononni do hanima hubagas sagala hasintongan. Ai seng adong humbani dirini sihatahononni, tapi na binogeni ai do hatahononni, anjaha patugahonni do bannima na sihol masa ope. Pasangaponni do Ahu, ai buatonni do na dong Bangku, laho mangambilankonsi bannima. Haganupan na bani Bapa in, na dong Bangku do in. Halani ai do, ase huhatahon, buatonni do na dong Bangku, laho mangambilankonsi bannima. Hita ganupan, Pentakosta atap Shavuot, ai ma hari raya ucapan syukur atap pe pesta hasil panen gandum. Sadokah pitu minggu ma sidea marpesta. Ai do ase isobut homa on sebagai hari raya tujuh minggu. Bani Padan na Baru isobut ma Pentakosta, ari pa-50-hon dob parpuhoon ni Jesus humbani na matei. Janah isobut ma on ari parroh ni Tonduy Napansing. Dob konsi puho Jesus humbani na matei, rup ope Ia pakon susianni, 40 ari dokahni. Bani ari na pa-40-hon naik ma Jesus hu surga i Dolok Jetun. Dob konsi 10 ari naik Jesus hu surga, roh ma Tonduy Napansing, songon na dob ibagahkon Jesus hubani susianni, lahoan bindu 2. Usih hubani dilah apuy, na marjilam-jilam, sogop bai susian ai. Igoki Tonduy Napansing ma susian in, ase seng be isogopi uhur gobir sidea. Tambah ma semangat ni susian ai laho mangidangi. Panorang parroh ni Tonduy Napansing isobut do homa sebagai hari lahirnya gereja perdana atap gereja mula-mula, na ija tardidi 3000 halak bani panorang ai i Antiokia. Parroh ni Tonduy Napansing ai ma bukti holong ni uhur ni Naibata na manongtong hubanta, Naibata mambere Tonduy Napansing laho mangapiti hita na hinaholonganni. Ayat 7. Porini pe domma naik Jesus hu surga sedo laho manadingkon halak na porsaya sonin-sonin tumang. Lang ipaturut gap jolma in tading ibagas hagobiron. Paron ni Tonduy Napansing ai ma sada peristiwa na maningon sihamalaskon ni halak na porsaya ibagas haporsayaonta ai do ulihta bani parnaik ni Jesus hu surga. Dong tolu pahara pasal horja ni Tonduy Napansing ai ma nini. Parlobei pasal dosa. Marhitei Tonduy Napansing do iajari hita na ija harosuh ampa hagigi ni Naibata, na ija horja na madear na maningon sihorjahon atap lang. Tonduy Napansing akan menginsafkan hajolmaon. Sanggah Jesus iparsilangkon halak Jahudi, seng isadari na mardosa do sidea ijai. Sintong do iahapkon sidea ai. Dob iambilankon use peristiwa ai, isadari sidea ma janah torang ma uhur ni sidea, itorusi, terharu ma uhur ni sidea. Lahoan 2 ayat 37. Na mardosa do sidea na dob mamparsilangkon Jesus. Sadokah pangidangon ni Jesus i dunia on, haganupan pangajaran ampa tanda-tanda halongangan na binahen ni Jesus ihira do ai songon tukang sihir, atap pe na niurapan ni setan. Ase marhitei Tonduy Napansing patorangkon bahasa kuasa ni Naibata do na mangkorja bani Jesus. Na paduahon ai ma pasal hapintoron. Dob madabuh jolma in hubani dosa, mago ma jolma in humbani tolu pahara, ai ma pengetahuan yang benar. Hotopan ma jolma in pasintongkon aha na binotohni. Pengetahuan yang dimiliki seseorang cenderung membenarkannya dalam sesuatu hal. Jadi anggo jumpah na lang domu hubani pambotohni ai, mintor do itulak anjaha salah. Ai do ase adong istilah ni Simalungun mangkatahon, na dear ai ma ihasomalhon, ulang na somal ai ihadearhon. Na paduahon ai ma kebenaran yang benar. Sipata jumpah do banta porini na horjahon na madear, tapi seng na madear homa jumpahta. Menuai ketidakbenaran di tengah kebenaran. Tapi Tonduy Napansing ma mangajari hita totap mangkorjahon hasintongan ai, age pe gati ketidakbenaran jumpah hita balos ni kebenaran na ibaen hita. Na patoluhon ai ma kekudusan yang benar. Buei do jumpah banta lang sarombang parsahap pakon parlahoni. Lang marhataridahan aha na ihaporsayaini bani na nidalankononni. Tontu ase ulang lambin mago ni hita humbani na tolu paharan nongkan ai, ijai ma Tonduy Napansing mangkorja bani diri hadirion ni halak na porsaya, pahotkon hasintongan hubanta. Na patoluhon pasal uhum. Ipaingat do jolma in pasal ari paruhuman. Maningon uhuman do jolma in halani hadosaonni. Tapi Tonduy Napansing paposkon uhurta ganup, ase marpangarapan tongtong bani Kristus. Ipatoguh Tonduy Napansing do uhurta, hubani na ra paubahkon uhur do roh paruhuman ai. Pasal panguhuman, pitah Naibata hansa na gabe hakim, na laho manguhumi jolma ampa na paluahkon jolma in. Anggo seng matei Jesus ampa puho bani ari patoluhon, janah naik hu surga, sisoya-soya ma haganupan horja ampa Ambilan Namadear in. Tapi marhiteihon in ai tangkas do ididah, janah ibotoh hita paboa monang do Jesus mantaluhon hamatean ampa sibolis, na gabe haluahon bani haganupan jolma. Ase, na dob monang Jesus, Ia ma na gabe panguhum bani haganup isi ni tanoh on. Halani ai do, ase roh Tonduy Napansing in laho mangajari jolma marparlaho na madear ampa na iharosuhkon Naibata. Kehadiran pakon horja Tonduy in ibagas hadirion ni halak Kristen pasti do mamboan dampak bani dunia on. Jesus menegaskan, paboa Tonduy Napansing seng pitah tondok ibagas hadirion ni susianni, bani na laho mangapiti sidea ampa mambaritahon hata ni Naibata. Tonduy Napansing ai pe marhorja do bani dunia on, ai ma na laho manyadarhon ganupan pardosa. Dosa mambahen pitung mata ni haporsayaonta, gabe lang itandai hita Naibata. Tonduy Napansing na laho patuduhkon hasintongan, sadokah Jesus i dunia on, Ia do na gabe siboan hasintongan, tapi panorang na dob matei Ia, na jahat bani tanoh on italuhon ampa isadarhon marhitei Tonduy Napansing. Maningon ihaporsayai hita do tongon-tongon do mangkorja Tonduy Napansing in bani goluhta, na mangajari ampa mampargogohi bani goluhta siganup ari. Songon susian bani panorang ai, tambah ma semangatta ampa pangarapanta dompak Naibata. Ulang ma namin lambin surut ringgas ni uhurta mangkaporsayai Jesus. Tongon domma i nagori atas Ia, tapi nuan rap pakon hita do Ia marhitei Tonduy Napansing, na mampargogohi hita, sanggah ibagas hagalekon hita, na mangkasomani hita, sanggah ibagas hagobiron hita, na mangajari hita, sanggah ibagas hahurangan hita, ampa na pauli-ulihon haporsayaonta. Domu bai topik minggunta ai ma, Tonduy Pangapo ampa Hasintongan. Sai marhataridahan ma namin sihorjahon hasintongan hita, ai ma tanda ni marhorja Tonduy ai banta. Ase, porini pe aha na masa banta, age pandemi na totap ope patambah gobir banta, kuasa ni Tonduy Napansing ai ma na mangapohi anjaha paposkon uhurta bani pangkasomanion ni Naibata banta. Buha hita ma dirinta manjalo Tonduy Napansing in, ulang ma namin itulak ampa sangsi hita bani horja ni Tonduy Napansing. Ibagas haporsayaonta mangkorja do Tonduy ai totap banta ronsi sadokah ni dokahni. Sibarjai ma ondos use hubani tulang Poranger. Ya, terima kasih ma hubani pendetata. Nah, secara sebahagian nahkon ai domma ipatorang pendetata bani panorang manangkasi partonggoan na parlobei tene. Sonari ibere hanami panorang hubanta. Ise humbanta na manungkun? Ise? Abang, Bapak Sintia, Bang. Oh, hubani Bapak Sintua Alponi, ya. Benham, Pak Sintia. Nah, pertama, saran nami hubani pendeta, boi dipatorang ase ulang terjadi ragam pengertian ge. Sonaha do Tonduy Napansing, atap na sorak pe, atap na tading pe ibagas uhurta, atap na turun pe, tontu porlu do ai patugah pendeta hubanta. Halani anggo bani ambilanta, atap pe bani tema, ya memang ihatahon parroh ni Tonduy Napansing, ai kan memperingati na domma ongga hinan, sanggah Yesus naik ke sorga akan turun Roh Kudus. Jadi maksud nami porlu dipatorang pandita, sonaha ma gan parmasuk ni Tonduy Napansing hubani pribadi-pribadi. Halani memang nongkan ai ihatahon bahwasanya fungsi dan peranan daripada Roh Kudus itu adalah papansingkon, menyadarkan kita bahwasanya kita memang berdosa. Jadi anggo halani pas do on topik ni pendeta patorangkon, ase memang lambin miarusi hita ge. Ai do saran nami. Jadi nongkan memang domma ipatugah Sintua Darman. Ya, kuncinya, kalau orang yang tidak percaya, orang yang tidak menerima Yesus sebagai Tuhan dan Juru Selamatnya, ya pasti hanya secara umum Roh Kudus turun, tapi dia tidak menerima. Tapi anggo ijaloni do Jesus sebagai Tuhan pakon Juru Selamatni, tontu gabe anak ni Naibata ma ia. Nongkan do ma ipatugah memang bani Galatia 4 ayat 6, anggo domma anak ni Naibata ia, suruhonni ma Tonduy Napansing masuk hu bagas uhurni. Sehingga ia manyobut Bapa. Ya Abba, ya Bapa. Jadi menurut hanami, anggo domma sorap atap pe domma masuk Tonduy Napansing hu bagas uhurni, sesuai pakon bani Roma ai, ya totap ma Tonduy Napansing ibagas uhurni, halani domma memang marian. Songon na ihatahon bani 1 Korintus 3 ayat 9 do mungkin ai tene, bahwasanya tubuhmu adalah bait Roh Allah. Ayat 16. Ya, ayat 16. Nah, berarti Roh Kudus tetap berdiam di dalam hati kita dan tidak keluar masuk. Seandainya pun kita berdosa, dia tetap di dalam hati kita, tetapi dia memang berduka melihat daripada tindakan ataupun tingkah laku kita. Di situlah sebenarnya Roh Kudus yang akan mengingatkan kita bahwasanya kita anak-anak Allah tidak wajar lagi melakukan seperti apa yang telah kita lakukan itu. Ijai ma huahap na fungsini peranan ni Roh Kudus menginsafkan kita di dalam kita melakukan dosa. Jadi ai ma otik, tapi saran hu ai ma na perlu mungkin hubani pendeta. Terima kasih ma. Ya, domma nongkan ai ibogei pendeta nami, ase patorang pendeta nami ma nongkan ai secara suku-suku naha do ase jelas sada halak meyakini Tonduy Napansing manggoluh ibagas uhurni. Dalam bahasan na sebelumni ilak atap imateraihon. Iundaskon hanami hubani pendeta nami. Mungkin boi sahaligus, boi do sahaligus holi pendeta. Dong otik nari boi. Pangindoan anggo boi. Iya. Ya, baen ham lei Bapak Joy. Silakan. Ya, tabi pendeta ya, ase boi sekaligus holi. Ya, jadi au on masalah na penting sebenarnya dibicarakan tentang peranan Roh Kudus ini. Langsung ada betul kita kan sejarah campur tangan Allah di dunia kan dari bagas Perjanjian Baru kita partubuh ni Jesus, usiai kehidupannya 33,5 tahun, tonggak yang kedua, tonggak yang ketiga karya salib, ya, kematian, tonggak yang keempat kebangkitan, tonggak yang kelima hari ini kita rayakan, yaitu kenaikan dia ke sorga, tonggak yang keenam belum terjadi, yaitu kedatangan dia yang kedua. Di antara tonggak kelima dan tonggak keenam itulah zaman Roh Kudus, zaman gereja. Itulah zaman yang kita alami sekarang. Jadi sangat penting sebenarnya, sangat sentral malah kita hidup dengan itu. Kita hidup dengan dia. Ada orang bisa percaya menerima Yesus karena Roh Kudus menyadarkan dia. Ada orang bertobat bisa kita nasihati karena Roh Kudus. Orang bisa menasihati pun karena Roh Kudus. Semuanya adalah memang peran Roh Kudus. Au taringot adong laguta doding Haleluya 368. Da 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 da. Ayat 4, jalo ma Jesus Rajamin, sihopkop Ham parholong in, dan seterusnya. Jadi doding tapi mangkatahon memang arti porsaya ai Johannes 1 ayat 12 manjalo Jesus. Baru na bani na manjalo Jesus, bani na porsaya, jelas bani na porsaya do ilak Tonduy Napansing. Jadi sada ayat nari na meyakinkan diri ai ma bani 2 Korintus 5 ayat 17 ai kan. Jadi siapa yang ada dalam Kristus, ia adalah ciptaan baru, yang lama sudah berlalu, sesungguhnya yang baru sudah datang. Terjadi proses. Age pe songon agak sulit hita menceritakan, oh, tanggal sekian, bulan sekian aku lahir baru. Aku menerima Roh Kudus, aku percaya kepada Yesus. Age pe mungkin adong kesulitan ta patorangkon ai, tapi pasti bisa kita menjelaskan apa yang sudah dilakukan oleh Roh Kudus dalam diri kita. Ya kan? Apakah kita peka terhadap teguran, kerendahan hati? Itu pekerjaan Roh Kudus. Apakah kita mudah mengampuni orang? Itu pekerjaan Roh Kudus. Ya, apakah kita suka membaca Alkitab? Itu pekerjaan Roh Kudus. Jadi jelasnya omong kosong bekerja Roh Kudus dalam dirinya kalau dia nggak suka baca Alkitab. Alkitab itu karangan Roh Kudus. Surat cinta Allah, surat cinta Allah Tritunggal sama kita. Nggak betul itu ada gerakan Roh Kudus dalam hati kalau dia tidak suka baca Alkitab. Nah, tidak cukup waktu, sangat panjang kalau kita ceritakan apa yang sesungguhnya, ya, yang lama sudah berlalu, ya, selama ini tidak suka baca Alkitab, baca Alkitab ngantuk, berlalu, diganti. Selama ini gampang tersinggung, lama ada langsung marah meledak, nah, menjadi suka rendah hati dan sebagainya. Terjadi perubahan. Tawang kalau sanggah marambilan di gereja hudingat, tulis hita ma tongon. Atap na piga baris do buku ai tertulis apa yang sudah dikerjakan Roh Kudus dalam diri kita. Tulis hita, mulai mulak holi sermon cuba hita ma tongon. Na boron au murah tersinggung, sonari lang be. Na boron au ra do manonggaki sin rumahku, manopar pe ra do, sonari lang be. Na boron au sombong, sonari lang be. Na boron au asal mambasa Alkitab murah tertunduh, sonari lang be. Na boron payah au mangantusi hata ni Tuhan, sonari ro hurahni. Pakon sambatni, pakon sambatni. Ai ma huapkon proyek, proyek ketaatan banta. Ai ma proyek banta na ipaingat marhiteihon ni ambilan sadari on, ambilan na ipatorang sadari on. Mari kita gali apa yang dilakukan oleh Roh Kudus itu. Kalau belum, kalau nggak adanya, ngapain kita seolah-olah berjalan maju padahal kita belum start? Nah, itulah apa yang mungkin tambahan kalau bisa, untuk bisa ditambahkan nanti penjelasan. Jadi itu gagasan, usul, saran saya itu supaya ibani ambilan anggo cocok supaya diajak jemaat itu untuk bikin daftar apakah gerakan atau peranan yang sudah dilakukan Roh Kudus. Karena ini 2 Korintus 5:17 jelas. Ya, jadi siapa yang sungguhnya yang baru sudah datang, kalimat aktif terus ini sekarang terjadi dan seterusnya. Yang lalu terus sampai kedatangan Tuhan Yesus kedua kali. Sebenarnya lebih terima kasih. Ya, terima kasih ni Bapak Sintua Darman. Bere nami ma panorang tene, domma mungkin dicatat pendetata, saling menguatkan nangkon ai humbani Bapak Sintua Alponi pakon Bapak Sintua Darman. Ya, ibere nami panorang humbani Bapak Pendetata. Ya, terima kasih ma. Ya, ya memang pembahasan pasal Tonduy Napansing, Roh Kudus ai memang menarik do tene. Apakah dia dicurahkan? Apakah dia dimateraikan? Dan lain sebagainya. Pakon boi do songon nini Abang Darman, boi do Tonduy Napansing ai keluar masuk. Hape nangkin domma imateraihon nini. Lalu apakah percaya itu permanen? Apakah dengan angkat sidi kita itu bukti kita percaya? Apakah dengan mengucapkan pengakuan iman itu kita percaya? Lalu ketika kita tidak percaya, Roh Kudusnya di mana? Keluar. Atau ketika seorang Kristen berubah menjadi Muslim mualaf, Roh Kudusnya ke mana? Keluar. Meninggalkannya. Tidak ada juga Alkitab mengatakan Roh Kudus itu meninggalkan kita. Lalu, apakah Roh Kudus tidak bisa masuk kepada anak-anak? Tidak ada juga yang bisa menjawabnya. Baik Alkitab. Apakah anak-anak tidak percaya? Lalu yang dibaptis 3.000 orang di Antiokhia itu, apakah tidak ada anak-anak? Apakah Yesus ketika dibaptis keluarga kepala tentara Naaman itu sekeluarga, apakah tidak ada anak-anak? Maka Yohanes berkata, "Kalau aku membaptis dengan air, tapi dia membaptis dengan roh dan api." Baptisan kita adalah baptisan roh dan api. Lalu bagaimana kita menghempang kuasa Allah itu membuat anak-anak percaya? Au lang barani au menghempang ai. Anak-anak tidak percaya, hanya mungkin dia belum bisa mengatakan. Lalu anak-anak itu milik siapa? Apakah hanya milik orang tuanya yang percaya? Apakah itu juga tidak milik Tuhan? Maka Tuhan menghardik murid-muridnya. Mase iusip nasiam dakdanak in, paturut nasiam roh ia bakku. Lalu idahop Jesus ma, janah iampehon ma tanganni hubani simanjujung ni sidea, laho mamasu-masu. Artinya hita ganupan, memang ini topik yang menarik. Tidak cukup kita hanya mengambil ayat per ayat, tapi kita harus melihat secara utuh bahasa on kan keberlanjutan ni esensi ni ai ma keberlanjutan ni pangkaholongi ni Naibata. Esensinya adalah Allah itu menepati janjinya. Sanggah manompa ia, ihatahon do gabe bangsa na bolon do bangsa ni Naibata. Tapi karena manusia berdosa, bangsa Israel berdosa, Allah tidak putus asa dari situ. Dia tetap memberikan dirinya melalui firman yang menjadi daging di dalam pribadi Yesus. Sehingga manusia itu bisa berdampingan dengan Allah itu. Halani anggo bani tradisi Allah, Allah itu kan jauh. Maka disebutlah dia Allah yang Elohim, Allah yang Prince, Allah yang Adonai, dan lain sebagainya. Bahkan ihatahon, manatap wajah ni Naibata pe lang boi. Bani peristiwa Musa menerima dua loh batu, dia tidak bisa melihat wajah Allah. Lalu Allah itu menampakkan dirinya, firman menjadi daging dalam pribadi Yesus. Dia bersama-sama dengan kita. Dia berjalan dalam perjalanan hidup kita. Dia berjalan dalam penderitaan kita. Dan itu juga orang tidak percaya kepada Allah dan kepada Yesus adalah anak Allah. Maka ketika dia naik ke surga, dia tetap menunjukkan janjinya dan cintanya kepada kita. Ibereni ma Tonduy Napansing. Dia tidak hanya berada di samping kita. Dia tidak hanya bersama kita dalam perjalanan hidup kita, tapi dia ada di dalam diri kita. Makanya hubagas dirita do iberehon Tonduy Napansing ai. Ke dalam, bukan di samping, bukan di depan, bukan di belakang, bukan tidak nampak, tapi sudah di dalam diri kita. Janah hita ganupan, sonaha do hita boi mambatasi horja Tonduy Napansing ai sogop hubani dakdanak. Bahkan ihatahon, hubani dunia on do Tonduy ai. Ase semua, ase porsaya, mengubah. Jadi Roh Kudus itu bekerja supaya orang percaya Yesus itu anak Allah, supaya Yesus percaya tentang Allah. Jadi ase porsaya pe hita halani Tonduy Napansing do. Maka kita harus kembali kepada ajaran Martin Luther itu, sola gratia, sola scriptura, sola, lima sola itu juga yang lain. Tambah dua sola nangkin. Kita percaya, apakah karena kita percaya? Halani dirita do porsaya hita. Halani mambasa Alkitab on do ase porsaya hita. Kan tidak juga begitu ajaran orang percaya. Kita percaya karena Roh Kudus itu na mangajari hita. Bukan karena kita membaca Alkitab ini maka kita percaya, bukan. Banyak orang yang membaca Alkitab dia tidak percaya. Hafal ayat Alkitab dia tidak percaya. Tapi kita percaya, pitah halani idop ni uhur ni Naibata. Seperti Allah memilih bangsa Israel bukan karena Israelnya, tapi idop ni uhur ni Naibata. Seperti Yesus yang mengorbankan dirinya, mambere hosani bukan halani hita na bujur, tapi supaya kita selamat. Tontu ai prinsipil do ai banta tene. Itu jangan lagi ragu-ragu. Ajaran sola ai jangan ragu lagi. Anggo ai pe ragu au, lak huboto be tene. Kita punya pegangan apa? Percaya itu bukan pekerjaan kita kok. Pekerjaan Roh Kudus. Janah ia tampe ase porsaya do hita. Dan dampingan Roh Kudus itu menguatkan kita untuk selalu percaya. Ketika kita jatuh, Dia menguatkan kita. Seperti Yesus, ketika kita jatuh, Dia menopang kita. Halani sada panorang ra do galek haporsayaon. Mase nini, halani galek do anggo daging nini. Tontu ai hal na prinsip do ai. Ada hal-hal prinsip yang harus kita pegang. Baik ajaran Martin Luther, baik konfesi GKPS. Memang adong do ajaran na legan. Tapi kan itu bukan kita. Kita percaya kita selamat hanya karena kasih karunia Tuhan. Bukan karena kita percaya, maka datang Roh Kudus itu, lang. Anggo sonai do. Age pe dong hata teks na legan mangkatahon. Percaya itu kan bukan karena buah karya manusia, lang. Itu kan prinsipil. Itu sangat teologis banget ini. Percaya itu bukan karena karya manusia. Anggo halani karyata do hita porsaya, lalu untuk apa Roh Kudus? Untuk apa Yesus? Anggo halani hita do hita porsaya, maka hanya ada sola gratia, hanya ada karena anugerah, karena berkat. Lalu apa respon kita? Responta bani sola gratia ai, halani anugerah Allah ai, responta halani ibere Naibata, ibaen Naibata hita porsaya bani marhitei Tonduy Napansing, maka respon orang percaya adalah menghidupi, mengerjakan kepercayaan itu. Gabe sauhur sapanriah ma hita. Songon susian ni Jesus ai tene. Na riap paimahon sanggah parroh ni Tonduy Napansing ai. Sauhur sidea ibagas tonggo. Peduli satu dengan yang lain dan lain sebagainya. Itu adalah bagaimana kita merespon haporsayaon na dob ibere banta ai. Bagaimana orang merespon idop ni uhur ni Naibata ai bani goluhta? Kita mengerjakan keselamatanta ai. Kita mengerjakan haluahonta ai. Kita mengerjakan iman percaya kita itu dalam kehidupan kita sehari-hari. Berlaku benar, berlaku jujur, saling menopang, saling menguatkan satu dengan yang lain. Tapi sada domu hubani diskusita on tene. Percaya itu adalah karya Allah, bukan karya manusia. Ai prinsipil do ai Bapa Inang, kita haganupan. Kita hanya bertugas merespon iman yang telah diberikan itu kepada kita, kepercayaan yang telah diberikan kepada kita dengan hidup sesuai dengan firman. Anggo lang, nini ma, seng haganup na mandilo Ahu Tuhan, Tuhan, masuk hu harajaon ni Naibata. Tidak semua. Tapi na mangkorjahon titahku pakon parentahku do. Yang mengerjakan firman Allah dan perintah Allah, itulah yang masuk ke dalam kerajaan surga. Itulah respon kita. Seng pitah mangkatahon au porsaya. Iya. Ai kan CD ai kan singkatan dari Credo in Deum, ya kan? Credo itu pengakuan, in dalam, Deum itu Allah. Jadi kita mengaku akan Allah. Bani bahasa Inggris disebut confirmation day. Hari di mana seseorang itu dikonfirmasi tentang iman percayanya. Apakah dia percaya kepada Tuhan, kepada Allah, Anak, dan Tuhan kita Yesus Kristus. Iya. Dikonfirmasi. Dia atau tidak percaya, ya, itu kan bentuk dari respon kita terhadap iman yang telah diberikan Tuhan kepada kita. Nah, i ma tulang poranget tontu halani waktu singkat, ya perlu banyak bacaan, pasti lang boi memuaskan. Agak lupa. Iya. Ya, terima kasih. Jadi huahkon songon on ma huahkon pendeta nami kan. Ya, silakan Bapak Ika, Bapak Hangerta, silakan Pak Ika. Ya. Mungkin terminologi ya. Terminologi Roh Kudus bekerja dan terminologi Roh Kudus masuk ke orang percaya itu adalah hal yang berbeda saya rasa. Kalau Roh Kudus bekerja, itu adalah kuasa Allah, sama siapa pun dia bisa bekerja. Tidak ada yang membatasi. Tetapi kalau kita bicara tentang Roh Kudus masuk dalam hati manusia, itu adalah hanya setiap anak Tuhan. Ya, hanya setiap anak Tuhan. Jadi, meskipun dia tidak mengenal Kristus, Roh Kudus bisa bekerja melalui dia. Tetapi apakah ada Roh Kudus di dalam hidupnya, dalam dirinya? Itu hanya anak Tuhan. Itu jelas ada beberapa referensi di dalam Alkitab kita. Kemudian di Efesus 1 ayat 13 itu sudah jelas dikatakan di situ dimeteraikan. Berarti betul kita do arti ni na imeteraihon. Dan itu adalah sikoram katanya ya, sikoram, aha do DP ya, DP, bahwa kita adalah anak Allah. Masa sih Tuhan salah memberikan DP? Ya, bagaimana orang yang murtad? Ada juga pendeta kita yang murtad. Israel juga berdosa, tetapi bukan keberdosaan orang Israel itu membatalkan mereka menjadi bangsa na pinilih. Itu jelas tidak. Artinya Bapak Inang, kenapa orang ada yang murtad? Ini yang benar-benar yang harus kita selidiki sebenarnya. Apakah memang dia sudah benar-benar percaya menerima Yesus itu sebagai juru selamat? Saya yakin dan percaya bahwa setiap orang yang sudah menerima Yesus secara pribadi dengan kesadaran sendiri, memohon kepada Tuhan, "Tuhan, masuklah ke dalam hatiku, jadilah Tuhanku, ampuni dosaku." Saya pikir itu adalah dimeteraikan. Ya, itu dimeteraikan. Apakah yang murtad tadi sudah mengalami proses seperti yang saya katakan sebelumnya juga? Makanya meskipun pendeta, saya pikir belum tentu juga dia percaya. Belum tentu juga dia menerima Yesus sebagai juru selamat pribadi. Halani adong do idah hita pendetata juga murtad. Iya kan? Nah, ini yang perlu, yang harus kita evaluasi lagi ya. Saya juga percaya bahwa sola gratia itu adalah betul ya. Hanya oleh anugerah Tuhan. Betulnya itu. Nah, semua yang di sini percaya bahwa Martin Luther yang mengatakan sola gratia itu betul. Tetapi sola gratia itu bukan berarti tidak ada kepastian bagi kita. Ini yang perlu harus kita perhatikan, Bapak Inang. Bukan karena itu hanyalah karena anugerah, tidak ada kepastian. Justru di dalam Alkitab kita banyak yang menyaksikan kepastian-kepastian. Dan siapa yang menyaksikan itu? Roh Kudus yang ada di dalam hati kita. Maka katanya apa? Roh kita dan Roh Kudus itu akan menyaksikan bahwa kita adalah anak Allah. Itu adalah iman. Ya. Dari mana iman itu? Itulah anugerah. Tetapi meskipun dia anugerah, bukan berarti tidak ada kepastian. Ya. Bukan berarti tidak ada kepastian maksud saya. Domma nongkan piga-piga ayat na ijelaskon na parlobei nongkan mengenai kepastian-kepastian keselamatan ai. Jadi, niuhur nami, ketika kita bai, kita dibaptis, kemudian setelah itu kita disidi. Sidi itu apa artinya? Nongkan domma isobut pendeta bahwa itu adalah konfirmasi dei. Ya, di situlah dia menyaksikan bahwa dia adalah anak Tuhan. Di situlah dia menyaksikan bahwa di situ bahwa dia adalah percaya kepada Tuhan. Kalau benar-benar dibimbing selama ini kan gitu kan. Itu juga kualitasnya kan berbeda-beda di setiap gereja ya. Adong do homa na maluat tardosak kan gitu kan. Besok mau menikah, ya minggu ini disidi kan gitu kan. Tetapi sebenarnya bapak-bapak gereja kita sudah mendesain begitu sempurna bahwa disidi itulah finalnya. Dia menerima Yesus, dia menerima Roh Kudus itu. Di situlah keselamatan itu didapatnya. Dan tidak ada keraguan. Namanya juga konfirmasi dei. Tidak ada keraguan di situ lagi. Ya. Mulai saat itu dia sudah anak Allah. Kurasa masih maju mundur imanta, ya karena anutan kita itu yang tidak ada kepastian itu gitu loh. Apakah kita benar-benar ada Roh Kudus? Kita tetap sangsi. Padahal ketika kita percaya kepada Yesus, Roh Kudus itu sudah termeterai kan gitu kan. Termeterai itu adalah sebagai jaminan bahwa kita ada anak Allah. Ya, coba kita perhatikan itu. Jaminan bahwa kita ada anak Allah. Dan bahkan saya membayangkan nanti ketika ada penghakiman itu, ya, Allah itu hanya melihat ada nggak Roh Kudus di hati orang di sana itu sama orang itu. Kalau ada Roh Kudus, ya masuk ke surga. Kalau tidak ada, masuk ke neraka. Itu aja tandanya. Nah, jadi bagaimana dengan yang murtad? Ya, itu memang dia tidak percaya. Dia hanya seolah-olah songon na hage, songon simaromeo-meo ai, kan gitu. Ya, jadi ada simaromeo-meo juga. Nah, saya pikir meskipun mungkin ada beberapa tidak sependapat dengan saya, tapi itulah iman saya yang saya alami dan membuat saya bertumbuh, lang ragu-ragu ge. Nah, harus kita, sola gratia itu bukan berarti tidak ada kepastian, ada kepastian bahwa setiap orang yang percaya kepada Yesus menjadi anak Allah, menjadi ahli waris kerajaan sorga. Itu sudah final dan itu sudah pasti ketika kita percaya kepada Yesus. Sekarang apakah kita sungguh-sungguh percaya kepada Yesus? Kan itu aja jawabannya. Pertanyaannya kan gitu kan. Nah, terima kasih. Santabi anggo adong na hurang pas. Ya, ya. Terima kasih. Ya. Ya, nami nangkin sihol menyambung beberapa pertanyaan. Apakah Roh Kudus itu bisa keluar masuk? Karena dia dong nini Abang Dharma. Keluar masuk. Boi do, keluar masuk, keluar masuk. Sanggah halak na porsaya kan ada juga titik dia waktu dia tidak percaya. Lalu di mana Roh Kudus itu? Apakah keluar? Dipadamkan, Pendeta. Lalu ayatnya, ketika Pendeta. Dia murtad. Dipadamkan Roh Kudus itu. Lah, nangkin kan apakah dia keluar masuk atau keluar masuk? Anggo marbalik ugama ni. Ija do tene, apakah dia keluar? Lalu kedua, anugerah itu udah pasti, pasti. Sebuah kepastian do anugerah. Lang sebuah hal yang tidak pasti. Anugerah Allah itu sudah pasti. Persoalan ini kan percaya itu kan anugerah. Tinggal apa tugas manusia dalam konteks percaya? Merespon anugerah Allah itu dalam kehidupannya. Bertindak benar, berperilaku benar, mengasihi orang lain, memperhatikan orang lain. Lalu ke berikutnya. Apakah Roh Kudus itu bisa bekerja dari luar? Songon na sinobut Wapengta. Tonduy Na Pansing ai hubani dunia on. Dunia ini apa? Manusia. Roh Kudus itu pasti bekerja dari dalam, bukan dari luar. Makanya inahkon do Tonduy ai. Manusia diperlengkapi nih. Bukan dari luar dia bekerja. Roh Kudus itu bekerja dari dalam. Anggo handarat ai ma na gentayangan goranni. Roh itu bekerja dari dalam, bukan dari luar. Bagaimana Roh bekerja dari luar? Dia masuk ke dalam, ke dalam pribadi manusia. Jadi lang mungkin ia handarat. Dia pasti dari dalam. Songon na isobut nami nangkin ai, bani tiga tahapan janji Allah, kesetiaan Allah hubanta. Ketika Allah itu adalah Allah yang jauh, Allah yang tidak bisa dilihat, Dia menampakkan dirinya bersama-sama dengan manusia dalam firman menjadi daging dalam pribadi Yesus. Lalu Allah berkarya lagi, Dia menampakkan dirinya bukan dengan kasat mata lagi, tapi Dia memang benar-benar ada di dalam diri manusia. Ai ma Tonduy Napansing. Dia ada benar-benar di dalam diri kita. Bukan di luar dari diri kita, bukan sesuatu yang tidak tampak lagi. Dia bagian dari hidup orang yang percaya. Untuk aha ai? Memperlengkapi, isorungkon nini. Songon teks na ibasahon nami, memperlengkapi orang yang percaya. Untuk apa? Menyatakan imannya, mengabarkan tentang imannya, mangambilankon Ambilan Na Madear. Tentu memang songon na isobut nami, tentu bahat do referensita, ya memang karena kan maningon ipahami hita do Bapa Inang, kita tidak bisa, kita tidak mungkin bisa menjangkau kepintaran Allah. Anggo ai pasti do ai. Ya. Kita tidak mungkin bisa membatasi karya Allah dengan cara berpikir kita. Age cara berpikirku sandiri pe. Ya. Age banta ganupan. Anggo ai pasti do ai. Maka dalam hal on tidak ada soal salah benar tene. Lang adong ai. Tidak ada soal ija na tepat, ija na lang. Tapi selaku organisasi, kita memiliki patron-patron tentang iman percaya kita. Ada yang namanya konfesi, ada yang namanya ajaran Martin Luther, dan lain sebagainya. Tentu ijai ma hita melihat pengajaran ai, tatap tentang aha pe ai tene. Lang laho mangkatahon salah pengajaran ni halak na legan, lang. Kita bukan dalam konteks itu. Karena lang adong hakta tene menghakimi orang cara memandangnya tentang Allah yang dia percayai, Yesus yang dia percayai, Roh Kudus yang dia percayai. Tetapi sebagai sebuah organisasi gereja hita, kita punya patron-patron pengakuan iman, konfesi ai, pakon ajaran-ajaran yang menjadi panduan banta na laho mengimani hata ni Naibata. Ai do mungkin na prinsipil perlu banta tene. Jadi bagaimana GKPS itu memandang tentang keselamatan, tentang Roh Kudus, tentang gereja, tentang aha, tentu dong do banta ai. Salinari lang laho mangkatahon pandangan ni halak tentang ai salah, lang, lang laho na sonai ai hita tene. Halani pentaran do Naibata marimbang hita. Janah lang tardungdung hita pikiranta on mangarusi rusia ni Naibata na sangat luar biasa on. Anggo tararusi hita do Naibata, maka dia menjadi tidak Naibata tene. Halani lang tararusi hita do ia, maka dia tetap menjadi Allah. Tapi Allah kita adalah Allah yang tepat janji, Allah yang selalu terus-menerus mencintai, mengasihi kita halak na porsaya on. Ai ma tulang Poranger na boi ipadasan nami. Ya, terima kasih ma. Pak Poranger, konfirmasi aja. Setengah menit, setengah menit. Silakan, silakan, silakan. Ya. Jadi, konfirmasi setengah menit. Iya, silakan. Jadi ini kita renungkan sekali lagi ya, masalah di luar dan di dalam, penegasan aja. Ya, di Yehezkiel itu 33:14, coba kita cermatin di situ, jelas sekali itu. Aku akan memberikan Roh-Ku ke dalammu. Ke dalammu. Berarti dia di dalam, stay terus. Ya kan, rekonfirmasinya di mana? Di situlah kita pengakuan iman percaya kita. Ya, itu aja. Jadi tidak terlalu jauh kita menjangkau kalau saya selalu berpikir very, very simple untuk mengikut Kristus ini. Ya. Oke, terima kasih. Ya, terima kasih. Siapa? Bapak Sintua Raymond. Ya, Sintua Raymond. Silakan, ya. Bapak Sintua Raymond. Ya, mungkin menurutku tidak tepat jika misalnya di sermon ini kita kasih pertanyaan-pertanyaan yang bisa membuat perdebatan, terus nggak ada konklusinya gitu. Baru kita bilang aja, ah, nggak dipahami kita itu, udahlah itu, biarlah perdebatan kita itu. Jadi menurutku perlunya yang dibilang pendeta tadi, yang banyak hal itu, yang kita juga berbeda pandangan tentang Alkitab yang sama, sama-sama GKPS kita, dan mungkin tidak semua tertulis dalam peraturan di GKPS. Menurutku itu perlu dibahas. Misalnya tentang Perjanjian Lama tadi. Bagaimana orang itu bisa masuk surga, mereka tidak percaya, belum ada Roh Kudus di Perjanjian Lama, itu bagaimana? Yang mereka kan percaya kepada pengharapan akan lahirnya Mesias. Ya, Roh juga ada. Saya buka-buka buku lama. Ini karangan Pendeta Mangapul Sagala, Doktor Teologia Biblika. Itu ada banyak sebenarnya, itu pengajaran dasar tentang soteriologi, tentang Roh Kudus dan bagaimana karyanya. Terus bagaimana tentang misalnya anak bayi meninggal, apakah dia masuk surga? Atau yang unborn. Unborn artinya dia digugurkan, misalnya dia masih janin, itu bagaimana? Itu kan hak prerogatif Allah. Baru apakah Roh Kudus itu tadi kan dimateraikan dan tinggal? Gimana dengan orang yang murtad? Ya, orang murtad berarti ya, memang dari awal tidak ada Roh Kudus di dalamnya. Ada kepalsuan, ya. Juga ada roh kepalsuan. Nabi-nabi palsu juga bisa bernubuat, setan juga bisa membuat mujizat gitu. Jadi maksudku sakramen tadi kan itu lambang sesuatu dari yang tidak kelihatan, tidak tahu kita hubungan pribadi dia dengan Tuhan, dia menerima Roh Kudus, dia percaya kepada Yesus, itu kan hubungan pribadi dia dengan Tuhan, dia pribadi saja yang tahu. Tapi melalui sakramen itu dinyatakan kepada jemaat gitu. Menurutku ini perlu dilanjutkan lagi karena nggak bisa kita diamkan begitu saja dan kita lewatkan. Terima kasih, Porhanger. Ya, jadi sonon ma i tene. Halani panorangta domma hampir 7.30, sonon ma i. Sada sisi sebagai organisasi dong konfesita. Sada sisi konfesita porsaya hubani bahwa Perjanjian Lama, Perjanjian Baru itu adalah firman Allah. Lang salah homa keyakinanta, keyakinan secara pribadi bahwa Tonduy Napansing domma ilak ibagas uhurhu. Ai hambani hata ni Naibata. Nah, jadi mungkin lang boi bahat na diskusion hita bani panorang sermon na pondok panorang ni. Jadi aha na sonai menarik na ipadas ni Bapak Sintua Raymond, ya adanya pembinaan kita, lanjutan pembinaan ai ma mengenai Tonduy Napansing. Anggo itorih hita na dob ipadas hanami tene. Iya, ise holi na topat, na sada sisi on gabe pergumulan, konvensi secara organisasi, haganup na mengaku domma porsaya, Tonduy Napansing domma ilak, tidak keluar masuk, itu juga dari firman Tuhan. Tapi, naha do hita na menarik na sonai tentang Tonduy Napansing sesuatu na sangat menarik. Apalagi holi humbani hasoman-hasomanta ibaptis Tonduy Napansing, berbahasa roh pakon na lain-lain. Jadi on ma gabe siayakon banta, dong do holi panorang ni pembinaan, ijai ma holi panorang ni tonggohon hita ise juak-juak ni Tuhan na topat, na sonai Bapak Sintua Raymond, na sonai pataridahkon buku tentang doktrin Roh Kudus. Sebagai gambaran, domma dong piga-piga hali i gerejanta tentang pengajaran tentang Tonduy Napansing. Na ongga anggo idihuti hita hu pudi, na ongga ibobahon juak-juak ni Tuhan termasuk ma i hubani Pendeta Mangapul Sagala, pakon piga-piga Pendeta Parlindungan Situmorang. Jadi ai ma otik lang pala ipaganjang hita, tapi lang dong na salah keyakinan ai hambani hata ni Tuhan. Ya, mungkin inang penginjil otik mungkin paima itutup hanami. Ya, ya, hanya sedikit ya, Pak. Kalau ya, tadi cara masuknya bagaimana itu ndak perlu. Cuman nah ketika Bapak Sintua apa tadi yang pertama yang tidak lang sogop, lang sonon, lang sonon ini kan. Jadi anggo ibasa hita bani Lahoan ni Apostel 10 ayat 44, jelas do isobut ijai, sogop ma Tonduy Napansing bani sidea haganup. Basa nasiam ge, hata lang sogop ai do, tadi ada yang menyangkal, saya katakan menyangkal, lang sogop katanya. Lang sogop, nini ijai nongkan. Lang adong piga, Lahoan piga nang? Lahoan ni Apostel 10 ayat 44. Hata lang sogop ai do, dalam konteks ai do hansa au marsahap on. Dalam hata nongkan, hatahon lang isogopi, lang dear isogopi, nini seolah-olah soal dear ni pangahapta, tidak. Bibel kita juga berbicara, kan? Jadi sogop ma. Terserah dimateraikan di apa. Ai do hansa na sihol hu aha, hujawab, Pak. Terima kasih. Yang lain tidak, hanya soal itu. Terima kasih, Pak. Mungkin etik, Porhanger. Silakan, Bapak Joy. Iya. Ahu nongkan ai, inang Bebo mangkatahon, anggo au lang satuju. Ai do ningku, anggo au lang satuju halani aha? I bahasa Simalungun da sogop. Bahasa na legan lang sogop ia. Berarti kan terjemahan juga kalau memang menyesatkan kan bisa juga diperbaiki. Au do lang satuju secara pribadi. Ase semakin dekat kepada bahasa aslinya, pengertian jemaat kita, terjemahan juga bisa kita perbaharui kok, bisa kita revisi. Halani bahasa na legan tidak ada kata sogop. Ai do sai, ai do sai au lang satuju au. Ai do maksud kai. Justru kesempatan mari kita ajukan terjemahan yang lebih dekat. Iya. Halani bahasa na legan tidak ada memakai kata hinggap. Ai do, halani ai do ai. Jangan-jangan terjemahan ini bisa jadinya membuat, halani anggo sogop kan boi do habang use. Sementara dikatakan marianan, dikatakan diam, dikatakan dimeteraikan. Anggo ai bahasa-bahasa na legan hubasa memang dimeteraikan do. Ai do se termasuk mangusul ma on ase terjemahan ai boi ditinjau. Ai do ai inang Bipo, au do lang satuju ai. Terima kasih. Iya. Oke. Terima kasih. Ya. Iya. Jadi kita selalu back to the Bible ya. Lang logika lang aha, selalu back to the Bible. Terima kasih. Jadi masalah terjemahan, keterbatasan kata-kata tene menerjemahkan bani bahasa asli ni tene. Ya. Sonai ma maafkon lobei tene. Terima kasih ma hubani haganup hita na mambere pandangan, keyakinanta haganup ai hubani hata ni Tuhan. Terima kasih ma. Jadi paima itutup marhite tonggo holi doding, tatolong hanami nomor dodingta hubani pendeta nami, ase ipadas ni Bapa Sintua Wandris ma piga-piga hal na sihol idalankon hita. Bere hanami panorang. Shalom ma hubanta haganupan. Shalom. Pasingatkon use na mandihuti sermonta sadari on, bahat ni adong kurang lebih 41 halak bani Zoom pakon bani YouTube. Partonggoanta patar ihasuhutkon bani sektor 5, model kebaktian partonggoan ai ma model C, parambilan Bapa Pendeta C.H. Purba, paragenda Inang Sintua Nita, tonggo syafaat Bapa Sintua Edi Ruswan, pemusik Sintua Yan Saputra. Singer Bapa Hamonangan Siringo-ringo, Bapa Oliver Simarmata, pakon Bapa Jiko Purba. Na mangihut untuk parmingguan, ari Minggu on, parambilan ai ma Bapa Pendeta Resort, Bapa Pendeta Jimmy Saragih, paragenda Bapa Sintua Serto Sipayung, siboan doding Sintua Alfredon Purba, partingting PMJ, parmusik Bapa Thomas Saragih, protokol kesehatan Bapa Sintua Trius Dinda Manik, singer Bapa Doris Pasaribu pakon hasoman, untuk bahasa Indonesia parambilan Bapa Pendeta Jan Joner Sinaga. Ai ma na porlu pasingat hanami na martugas pakon kebaktian-kebaktian na sihol pamasaonta pada hari Minggu. Terima kasih. Ya, terima kasih ma. Ondoskon hami ma hubani pendeta nami nomor dodingta, ase boi i-share Bapa Wakil Porangerta. Doding ni ambilan nangkin ai do tulang tene, tapi on Baik, kita ma use doding Haleluya nomor 82. 82. Do, do, sol, mi, do, do, mi, re. Ayat 3, pendeta nami. Ayat 3, pendeta nami, silahkan hubani Inang Sintua Priska Boru Purba, ase mambawakan doding langsung. Tonggo panutup hubani pendeta. Ayat 1 pakon 2, Tulang. 1 pakon 2. Ya. Paima itutup holi parsermononta marhitei tonggo humbani Bapak Pandita, mandoding hita humbani doding Haleluya nomor 82, ayat 1 pakon ayat 2. Masuki Ham uhurhu, masuki Ham uhurhu, iankon Ham au on. Masuki Ham uhurhu, iankon Ham au on. O Tonduy Naibatangku, pasonang Ham au on. Na marparatas Ham, rap pakon Naibatangku. Sonai. Sonin Jesus Tuhanku, sai pujionku Ham. Ayat 2. Paahap Ham patuduhku, bangku gogomu, pargogomu palua humbani do aki urasi uhur. Papasin Ham Tonduyhu. Ai sihol balosanku. Do hatamu tongtong. Martonggo ma hita. Jadi tupa ma somba nami hu Bamu Tuhan, halani ipasompat idop ni uhurmu do hanami, secara khusus parhorja ni kuriamu, riap pakon pagori ni kuriamu na adong i GKPS Padang Bulan, sihol manangkasi pasal ambilan na madear, manangkasi hatamu Tuhan. Sadar do hanami Tuhan, seng tuk hapentaran nami, seng tuk gogoh nami, seng tuk pambotoh nami Tuhan, na laho mangarusi haganupan hatamu. Halani ai, inahkon Ham do Tonduy Napansing bannami, na laho mangapiti hanami, na laho mangajari hanami, sonai age na laho mampargogoi hanami Tuhan, mangkagoluhkon hatamu in. Ase Tonduy Napansing in ma, na mambere pangarusion bannami Tuhan, pasal hatamu, janah Tonduy Napansing in ma, na mambahen hanami mangasup, mangkagoluhkon hatamu in bani goluh nami siganup ari. Itonggohon hanami haganupan hasoman parhorja ni kuria, keluarga ni sidea, sonai haganupan pagori ni kuriamu pe Tuhan. Anggo adong na ibagas boritan, Ham ma Jesus, na pamalumkon sidea, marhitei idop ni uhur, marhitei hapentaran na ibere Ham hubani paramedis, na mambere diagnosa, na mambere tambar na laho sipakeon ni sidea, janah tarlobih mambere pangarapan bani kuriamu, na ibagas na boritan bani panorangan Tuhan, bahasa tuk do gogohmu pamalumkon sidea. Age pagori ni kuriamu na boritan secara khusus, na borit na masa bani panorangon pandemi COVID-19. Ase Ham Tuhan, ibotoh hanami do sonaha boratni mandagihon na masa ai, maningon terputus hubungan pakon halak na legan, lang boi marsitohuon. Ibagas situasi ai Tuhan, ibagas situasi kesepian ai, ra do tubuh uhur na putus asa. Ase Ham ma Tuhan, na totap mangkasomani sidea bani kesendirian ni sidea, mangkasomani Tuhan, Ham na totap marsahap pakon sidea, ase bani panorang isolasi ai, totap sidea Tuhan berkomunikasi pakon Ham, mangondoskon haganupan pitah hu Bamu. Janah mangarap hanami Tuhan, tambar na ipakeihon bani sidea, margogoh ma in pamalumkon, ase bani panorangni boi use hanami riap pakon sidea Tuhan, marsaor pakon Ham. Tarima kasih Tuhan, bani malas ni uhur na ibere Ham hubani hasomannami na manganut agama Islam, merayakan Ramadan bani panorang on, merayakan bulan penuh dengan sukacita, ase sidea pe Tuhan, pasu-pasu Ham bani haganupan pardalanan ni sidea, perkunjungan ni sidea, jagai Ham ma homa sidea Tuhan, ase ulang marhite perkunjungan ai panuhun-panuhun na ibaen sidea, gabe rarat use berkembang pandemi COVID-19 on. Bere Ham ma malas ni uhur na gok bani sidea Tuhan. Tarima kasih Bapa, itonggohon hanami do haganupan kegiatan gereja GKPS Padang Bulan secara khususni. Bastu Ham Tuhan, sai jore dear ma in haganupan mardalan domu hubani harosuh ni uhurmu, bahen hasangapon ni goranmu. Sihol mardomu sirang ma hanami humbani parjumpahan nami marhite Zoom meeting on, sai Ham ma tongtong na mangkasomani hanami, bani na sihol iuduti hanami horja nami Tuhan, mamasu-masu Ham, ase marbuah na ramosmu ganupan horja nami, gabe boi panjaliran ni pasu-pasu bani buei halak. Tarima kasih Bapa, ibagas Kristus Jesus, hanami martonggo hu Bamu. Amen. Riap ma hita martonggo, marhite tonggo na pinodahkon ni Tuhan Jesus hubani susianni. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai na papansing ma goranmu, sai roh ma harajaonmu, sai saut ma harosuh ni uhurmu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosa nami songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, palua Ham ma hanami humbani pangago. Ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon, ampa hasangapon, sadokah ni dokahni. Amen. Jalo nasiam ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Idop ni uhur ni Tuhan Jesus Kristus, pakon holong ni atei ni Naibata Bapa, ampa parsaoran ni Tonduy Napansing ma, na mangkasomani nasiam haganupan. Amen. Amen. Horas. Terima kasih ya, dari nasiam pimpinan haganupan. Ya, Pendeta Miko, terima kasih. Ya, iondoskon hanami ma hubani Bapak Wakil Porhangerta. Horas ma hubanta haganupan, selamat borgin ma, selamat beristirahat. Iya. Selamat melanjutkan aktivitas atau adong dope. Sampai jumpa minggu depan. Shalom.